Radio Samoa. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ia sa taitasi. Ua au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O tātou wheloa i le whaai ungo le vai aso le tawarungo le ngā ruenga usi mai a le whaafonga tala taulongo mai lo tātou tino. O tala whaasoro pito le pāle mene o Samoa. Wa whaamawina i nei o se urua i pāle mia ta maa i ta imala na kāpeneta. Wa le mawhai ni lafo se lua o le whaatua tuaina. Ona whaamuta lo lātou tau veino o pūlenga o le malong. Wa whaafonga masila i eile atunu i taurumanga le pāle mene le stofi. O le vai o se nei le talanoina leo le lafolo na lua. O le whaatua tuaina. Na tu ina atu le sui whai pule o nganga i whamaunga tonu. O ia foi o le taitai o le vaenga whaupu whai. O le whaatua tua i le atua Samoa watasi. Le sunga la auli le watea polata i vau forces met. O saunuanga ma whetalai ngā sui usu whono ma malu. Sa maua le avanoa e saunua ai. E le ngata o le sui whai pule na whauluina le lafo. Ai o le tua ngai. Whapea fo i le tua le malo i le kāpeneta. Na tawalunga le palota tauvala au e sa ili ai po fea o taoto i ai. Le langolango male te ena o le lafo. Tolus furulua na te ena e au fiai le pāle mia ma le kāpeneta i le au whainga i se furu ma le lima, ma le se furu fitu o whaipule o le itua ngai, e au fiai le taitai. A o laumanu i ai se isi lafo o wha moe moe, e ave e se ai le fonga fitalai ma le sui fonga fitalai. O tauanu mga lava le pāle mene le stofi le ana soala upule ai, le lafo lo na rua o le whaatua tuaina o le pāle mia ma le na kāpeneta. E ui sa whaia le whaai unga le fonga fitalai e wha malo lo le minstao ngā luenga te tele,
Ma le minstao whaalaputonga tū ma o te le malo mai tau rumanga le fono, ai walata ina tau walunga le talanoa ina o le lafo. Ai na toi whaia le whaai unga le fonga fitalai, e toi wha uru whale ia minsta e to alua le kāpeneta, le tō wha ia olo a 4 fiti wa ai, ma le tō wha lea tinu u Wayne so i alo, ina ia mawhaieo na a wai le palota tau wala au, e sa ili ai le te ena ma le langolongo ina le lafo le le whaatua tuaina, a le sui whaipule o nganga i whamaunga tonu. O le lafo na whaatua le tō wha olo, ai langolango e lea tinu, e ave ese ai le fonga fitalai ma le sui fonga fitalai, na mafu ai o na whaia le whaai unga le na foa, e whaatula i ese matau rumanga le fono ia minsta e to alua, ina ua whaatua ina le lafo na whaatu, e le sui fonga fitalai e ave ese ai ma le fono ia minsta o le kāpeneta. Na ariari le tūlanga o saunu o le minsta o ngā ruenga te tele i le lafo o le whaatua tuaina. O le minsta o ngā ruenga te tele, ma le minsta o whaamasinonga sa saini le tusi, na momoli le fonga fitalai a o le iusu le fono i le stofi, na whailo ai le lafo le whaatua tuaina o le fonga fitalai. Peita ina te ena ma le talia le fonga o le fono, susunga papali ili olo i pola te u masipa u lea lafo whaasangatu i a te ia, ma le sui fonga fitalai. O lea lafo e mafua i tua inga le tua le kāpeneta, i le wha i tu au o le whaatinonga o tiute le fonga fitalai, ina ua amata soa lau pule mai lea songa fua, so ai lea so lua ma lea stofi, le lafo le whaatua tuaina, a le sui whaipule o nganga i whamaunga tonu. O le ua mai anei ngā luenga na ave sea umai suau umaisi o tau taleanga, mai le manua o le manawanui o lo ngoto, i o ngā sami i saute o le tātou moto uporu. Ma ua whaamutai ma ngā luenga na whaatino se kompani na au mai le malo New Zealand, la tau te whaia lea ngā luenga. O le ave sea umo suau ua whaalia i se pepo whaamtalanga, o le taunu unga le leilea o le ngā luenga na fuafuina, i le ave sea suau ina ia whaatu maua i pēr le saunga le mū o le sio manga. O whaalia le ofisa sinia o le fitafita o le puipui ngā New Zealand, ia Commodore Andrew Brown, na toe siaki ina umatane maisi vaenga o le manuao, ma ua mautino ai ua leise suau ua toe iai lunga o le vaa. E 5 tane sao o iai lea ngā ruenga, ai se furu tane e le mawhai o no o iai, ai ua whailo e lea ofisa sinia o le fitafita o le puipui ngā lea malo, o ia tane le o iai ni suau u po nisi vaenga, e lamati ai le saunga le mua o le sio manga, mano tātou ngātai whale. E tōru se lau 2 afe lita o sua u kiso, ua whewhiloi ma le sua samina ave esea, ai mai lea o whainga, e tōru se lau afe lita o sua u e mawhai na toi wha o ngā e peo na ave esea. O le wha maumaunga o whailo mai e fo i e fast 5 afe lita o le vai, ua whewhiloi ai sua u kiso maisi tu aingo sua u, ua ave esea ma o le ato e wha fo i New Zealand, sa ili ai se no fuanga saunga le mua la fua i ai. O le masino o ke topo le tausanga umawai, na pā ulia mai u ina ngoto ai le manua o le manawanui o ngā sami i saute o le motua uponu. Na whaasau ina uma le au waa ma le vai so nei, na tau awa tuai e le sui o le fitafita o le sami a New Zealand, tu si pasi ma pine inisi o malu o le malo, po o leo, whapea nisi o le ofisi o le vaenga o le tine mu mga ruenga lavea i teimi o whaarave lave, whafuasei, e amana i airo lātou sao, i le ngā ruenga na lavea ina ai le au waa o lea manuao, o le fuavaa o le fitafita o le sami a le malo o New Zealand. Wa whailo le ofisi o le malo i apani lo tātou utinuu, le whiriwhiria o se alo o Samoa, i se awa noa sikola sipi ua ofo mai e le mtanga aluenga o aonga, o anganuu ta longa whaasaya nisi, mato mai wha teknolosia lea malo, mo le sueina ai o le whailonga o le Master Degree in Urban Environmental Engineering i le University o Kyoto i apani. O whiriwhiria le sunga i a Arthur Van Zandt o whaainga Fasili, i lea awa noa sikola sipi, ma o ia se tama whanaua Samoa ua 2 tau sanga o le soifua, ma o loo ia umia le whaailonga o le Bachelor of Engineering in Chemical and Materials Engineering mai le University o Aukilani, New Zealand. O whalia le ofisi o le malo i apani o le tātu utanou, o le autua o onga le alo Samoa i le sueino vai ua la fua i po wastewater, mani o lātu wa o ngā o iai a wā whātoanga. Le stofi na tu ina tualo i ai le avano skola sipi ala se sauninga, na momori ai ma whaamanianga le ampaso i apani Samoa, ina ia manuia le tau mawhai o le lio awha i le sueina o lona whai longa.
O le asa whareile le whae ungo le nei vai aso le asa ini ai mri e ngā whono wha vai o I tū malo e wha. Mo le tu ina atu I ai o vai ngā tupe le tufa tufanga o le miliona lo na tonu. E lua I tū malo wha palo te savai ma le lua I upolu, o I tū malo ia e au fi ai whale a lupo ma palau li tonu, o ano a maa mua mua ma whale la tai ma sa matau. O le asa inia mri e ngai lumo o le minstau mtanga aluenga o tupe, ma le minstau mtanga aluenga o tina mtama I tai, hati na e o fio anga maanga fiso tai o loo vai le polo keti miliona ta la alo tātou malo. O iei se isi tama I tai o le tunu o whiriwhiria le pūlenga le tālonga soka, e tau veina le tūlanga ofisa sili o le pūlenga le ofisa autu, o le whaala tonga soka a le atano. Ma o leo wa tusi awai, I le fionga whaumuina Margaret G. Crichton, e loa tele ilo na swafa o pali. Sa ngarue o ie le lakapi Samoa, o sa tasi o sui o le komiti whaafoi le vaenga o tupe, ai sa vea foi masui pele stene, o le kalapu o ta longa le malisi. Sa tautua o ie le malo ma vea ima o ofisa sili langolango, I le vaenga o pulenga le mtanga aluenga o fiso te inga mwhaamtalanga te kuna lonsi. O le tele o tausanga, o loto lo toi o ie le ati ina o ta longa, o whaalia le whalaptonga o le ta longa soka o ta le whea ngai le lei, ma lona tau o veina o le tūlanga o ofisa sili o le pulenga, o le ta longa soka I Samoa. Ia manuia le whae ungo le vai aso I le o tātou matino o soifu. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona si o mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. E leo se mea whaingofie le tautua upu. Tasi lea tautua I sili atu o na whaingatā, ma ua mali liu lava le toa tele o isi tu la fale, o tau mawhai ina ia avea mawhai la unga whai upu, ai le mawhai. O le tautua, e whai e tu la fale pui ai o lanto wali. Alu le tamali I se mea e te tau o na o ma le tu la fale e tautala. Ai wha mai pae pale li. E manatu nisi o le tautua upu e maua mai I wha manuianga le fioanga. Ia po o mātua foi. O le mea lea e tāua ai le tautua le lei. A wae maua ai lau launga. Ai po le alava mea e te whaia ai ale le lei lau tautua, o se launga a vea lau launga, ma o lou aisi le nā, I lou mātanga ma lou māsiasi I luma o tangata. E le o se mea whaingo fie le tautua upa. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Ali, ali, ay, ay. Hele ay umangi ka lalo
Ea o te whaatalo whātu i le nei fui wanga le fiafi le awa ma le whaaloalo i le whaafonga mai le tātua tunu. Mei se fui le tautua whaiwhai pia le Radio Samoa se fulu lima i watolu a mo. Ma lo lava ngā lulue, ma lo le wha ma lolosi ma lo foi. Le tau a tai whi amunga ngā pei ona ma sandi e tātou i lewa yaso ma lewa yaso. Me ia lava le lofa maranga le lei o le tua. Le na pule whaasoa soa mwhai e o le tātou tue au lia mai. Le nei yaso whareile ia i le anga le lei o le tātou matai le langi i o whapena i o le tātou tue maua le nei aso i le fia ma le manui o siaso e whapopolo tu soi fua le ngata fo ilo le mātou o la toe whaangasolo i whi au ngaruenga pei o na māsani ai le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo i le nei fo vanga o le a fiafi whaamoe moe sa umau whi au le nei aso i a mau ngaruenga o le neiva i aso mo se teimi te atai ioi ai ata ia o se vaila au pito isili le nao na tāua mau ngā i lo soifua maloloina. Ai ata foi mai whaingaruenga. E le umianga kuli ia le eso ai uma. Ai awha pēr na uma le nei aso ia ngā le foi lea makua e wha li i wha soro ako. Ioi, hea tau le matea na umi le nei aso e whaingaruenga. Ia ai wha taila vai le tua. Ia i le so swan bai foi anti tātou. Whaina tātou toi au lia le nei aso ma le nei i tūlahi o nei minute ma le nei se kone ua whai o ni tātou toi maua se ola ma se manawa wha aua wai pia whi au mga ruenga ia pe o nei ele nei a fiafi e ui lava ina whesoa ina le tātou sa waringa i le aso ma le aso ia i wha fi tāuli ia o mea wha le lei o mea leanga ia ai o le aunga le nao le soifuanga le tātou te ola ma soifu ai Nyoi, e yei le teimi ua le lei, e yei fu le teimi ua wha le lei, a o inae te iloa le lei ai, ia o na wha pa leni le lei le ola ma soifua, eo. Langan mea moni lava ia. E le lei umai aso le soifuanga nei, eo. E le aso e te atai, e le aso e te tangi ai, e le aso e te fia ai, e le aso e te whaali ai, e fu le aso e wha no ai, ia ma e fi le mu ai, e fu le aso e fia ula vale ai, e whapena lungo nei o langa. Ioi, ia ai whamanatu mō tātou na tātou ui umal mai. I le whale a onga e pito silio na tāua mao ngā mō tātou. O le whapsanga i lea manai o tātou mātua. Pese i o inae a wala mai e le toa file mū. O tātou loto ma mawhau pe a o ina vevesi le soifuanga nei. Ia, o le tātou whaftaila le nā. I le tātou atu e tusa. O lana whesosoani ia te i tātou i le neiva i aso ma le nei masina ua whapena ona a matalia fui ia o na tau aso le nei masina o mati. Whantalo whatu ai nei tamamane tina matua ma lolo soifua manuia tu asina sina o le tātou tenu. Ia o lo whapena ona maua mai le tātou porkalame ma lolo soifua manuia ia te o tau le mwhaila fwoi ona alu lo le tātou porkalame at tau lava o na whea ia le tapu inga na itamama na tina matutua o tu asina sino le tātua tinu. A mai se ia au na tutofia le tua i so se fata whaitaulanga o whapena ia o na timu ia laina taia il whaafita auli kaia i mea leanga ia ma le tele o whaasosonga ona o le atua malona finangalo ma lole onu sa ia o tu ia au na tutofia le atua e whaima sia le malaika polo e whai e fwaisinga whaamalustino ma moa o tou a sunga i whawhiangainga. Ia maua fwoi nei mawhauwhaunga le lei i whapena o na whasoswani ia i lau tāpenanga ua lava siau e ka le sia. Whatalo whatua ila pātele ma pātele ta mai ta isa monike a whionga i epkopo ma lātou a whasoswani a maisi o lātou whalitua whawhiloa i whapitoa i nei whawhi au tālai au na tutofia le atua whapena o na vei lātou ia ma au na e whapena na tala ina lo na finangalo maisi o nei missionary i so se atunu o le nei lalolangi ia e whapena ia ona tala ina le finangalo le atua ngale leile atua mo o tau pui ma la vea e o tau a o tau iai i le tala ina lo na finangalo i so se atunu o le nei lalolangi e lama tia i le soifua ia o tau te popole ia o lo whapena ona pui o tau i le atua. Ia, whata lofa mwhawhiloa ina i o tātou a ingo whapena o nā sia mai tātou ua kou kau mai. Pe ia ua kau maru luma kousol i laka whaalongo aku i lingi awai aso. E makwa i vevela le wha solo mai leo wauri.
ai ele kai mi le poka ki whaalonga koe kwa I malulu winga o le mea la le wa te tau na ave lau parankeke se I o I le vai ia whaafiloha ia tua I le tau malulu ia le leia paku o kākou kau malulu au a makawhoi on kau mangifi ia fili o lau parankeke ia ona tātou toi o ngosa ia koe foi le malulu o le nei atunu ia pe ona tātou tāpena ma tātou whaasauni atu iai ia ile o ngā tonu ia pe umalo foi maki a pe lila suile kako ke mipea ia matulanga pe ona iele tutua ia alwanga na abese ia ila tu sa fianga mengaluenga malo le ngalulu e malo fo fa malo si fa mengaluenga ole neva yaso tatu se atu tatu talo tau ia ona fanga solo fo tatu musika mole mana vangaluenga ole ne fo vangale fifi a meise o tole wa fa tapena ia fa mengaluenga ma tu si fi po io malo on sai malo le ngalu e ke kami kami afu ia vai se paila ke moia ia ukafa ia fikau viale umonga luenga ia molo ke ia ngelo e alu e koloki alu ko fai me haka ko solo makau kia talo tambo tatou le foi vanga fiafi fatalo lau tala ne le tau mo le so mo le aso ataiao wingo le tau mo le so ele lei wingo le tau ma le afalongo ina le savili mai sauti sifo mo le ne yaso ma le amalosi mai ile awa uli ma le fiafi vevela fa mawina mo le so elu sfulu tikeri malona malu lu sfulu lima tikeri o le angoto ifo le lai le fiafi ana nei ile to fitu minute ile tu lai valu mo le aso ataiao e awa mai le taiao ataiao ma e yai nei timo to ulu e angi mai savili mai sauti sifo faalongo ina malo si olona angi mai ile awa uli ma le fiafi vevela fa mawina mo le aso ataiao e luis futolu tikeri ma le malu luis full fati tikeri o le aso ele la ile taiao ataiao le se full lua minute te ile tu lai fitu ma o le angoto ifo ile to iva minute ile tu lai valu ile a fiafi ataiao o lautala nao le tamo le so ma le aso ataiao o se vainga le nai le talo le tamo tātou le nefo vanga la fiafi ia whapena na ripotia mai le tātou ofisa va i tau ia le ngata fulo nei vainga peo ni yeile whanga solongo whea mga ruenga mo tātou i le whai ungo le neva yaso whanga solongo atu fo i le vai aso fau ia le whai mai beautiful pani e pole tau le aso atai au ia o au mea ngai whai singa kasinga le moka kou e whai vai fo le a fiafi le aso wharaile i oi kama fo i ali le wha ke ai longi ngiva malu le la va wauma
Calvary Samoa, passe to level 2 side, first 5 8 to level 2 level 2 Matonia Brady Mal, what the Brady Mal, let's go! Whaapoponga i le tautua a le Radio Samoa, se pulu lima iwa tolu amo.
mafutanga ilata ua fengainga le lufa ua le ngangana talela va polonga ilo alofa pia mapui le tunga mau wasilile ilo ole ola oh yeah oh ilo mai polonga le mafafau Sofia mafuta maoelo pelo Tino wa vai vai polonga le fia vai wale manongi se mea e ai polonga le mafafau E ale na nai whaafifianga su fifiloi mo tātou le nei whawanga la fiafi male tautua le Radio Samoa sa funulima iwa tolu a mo te le mana o te fia moelunga na wala langa o leo kei loa sa e usu le valu a po. Ia u whiau mau ngā luenga pe o na masani ai ia e moni lava fo i e te amate lea wauli. Ia ai o are kei me ke alu ke whenga luenga o ngai lava ke le lavanga ke fia moi. O re kulei la lo kako musika o le ngevanga la fiafi pei o le tūlanga pitu i sili le na ia ona taua mau ngā mo oena te lunga la wala mai se le whato a mai ai matu taula whiau ngā luenga le tātou tenu i le nei aso whareile. A o le i tatala la uleina mo le whaparianga le aswhanau mo le aso soifua whaafeloa i e la tauro mafuta mai le tātou por kalame le nei a fiafi. Whaafeloa i ma whaatai atu ia Amelia Whamoana i lunga le tātou YouTube channel soifua marui Amelia Whamoana. Whaatai le whaatasi mai he le ngata fo ilea Amelia Mikaele soifua maruia. Whaatai a mosa i lunga le tātou YouTube channel le mafuta mai meleponi au se tālia malo le soifua. Whaatalo whaatu ia leika uta le mafuta mai lunga le tātou Facebook page. Talo whaatu whaatai le whaatasi mai. Ia le ngata fo ilea whaafeloa i ma whaatalo whaatu le tātou porkalame. Ia i le vaenga le mafuta mai fesi vaenga lea. Tires nau whahu. Ia lo whaatu mai takoma i Amerika. Ia ma lor se fu manuia fa tele fa tasi mai le nei fo vanga le fiafi fa talo fa tu fo le tanto po kalame ya sengi ali ane tone savusa le mafuta mai fa tele fa tasi mai ile tanto po kalame sengi ali le ngata fo le fa filo i me fa talo fa ma lo tu to tasi le mafuta mai i Waipahu i Hawaii fa talo fa tu mo o to se pule talo fa se uso fa tele fa tasi mai o leva na e aru Whaatai le whaatasi mai, whaatalo whatu foi alo sina a ati. Alo le sui fubunuia, ma alo foi on sai fi am ngawenga le neva yaso. Ya, le ngata foi lon to telo ne tata woma paanga pe nei ai. Ya, le tato por kalame. Mai ane wharinga nei tatala laina mo whaamanianga les whanamula sui fu pe o masani ele nei foi yaso. Freile le afrafitu. E le whaingofia le soi fo ianto whanau ia onga ona o le taunga tau le soi fo ngā wei nei. Ai o te peraina le Digicel se whaabitoa e te ono marumalo ai i whailonga ta i 5 selau tala cash e se fulu e se ina yaso for Rayleigh taitasi e 5 whailonga ta i 5 selau tala mo risila 5 whailonga ta i 5 selau tala mo au se talia la fone lonsa utapa lusu tala pe siniatu mo soa varoa i te ono marumalo ai e te anga wa fo ipe a whaongale au unanga le ClickX e lafo ai le sele ni i le MyCash a le Digicel i Samoa Fiti Tonga Mavaruatu ia inga o le rei whaapitoa mo nisi whaamtalanga asiasiane i le digicelpacific.com Sekia Digicel Sunga o whenga whakao e lo kawa le fōu maunga Max Ila. Senga o ka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lava i o tara i le Tire World and Auto Limited. Lea e mau aiso skoi ngā meg ma pau kawa. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka aladwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta avale ma pau tau ngofie ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta avale ma le telo isi au unanga. Warren of Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa.
Samoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Wala le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. O le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. O le vitu au lele ma le vitu ta iala o ngā amata e mawalunga lana au nanga tau Early Childhood Education po a o ngā amata Samoa ma le Pasifika i Mangele. E iai whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti avanoa o lo o te toe, awa lai te whaatuai. Ai lesi tala nei lo walo. Pala au mai i le olua tasi tolu lima, fitu valu, iwa fitu. Olua tasi tolu lima, fitu valu, iwa fitu. E whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. Nā alofa Samoa, wa ule nei o kāsu ti alu, a wale sui ale ngila ua ule ki o. A eva mai i le se furu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa, me vela a. E oe me vela le au e mawa, a makaunga manu le po, a. Wa tele a falfitu, te tala la leina mo oe mo le whamurianga las whanau me las soifua pe whapio le solo wa so whanau. Na walau malia te le tala ina no matalantu tolu fitu tansilima i vitolu. Ya, e mawhai foi ona e whaunga mai le tanto Facebook page le tanto le tio. E ngata foi le tanto YouTube channel le nei foi wangala fianfi male tanto email le on air and radio Samoa tau ko daran set. Mau le le whamurianga la so whanau me las soifua pe ona iai. Le tanto por kalame ile nei foi a fianfi lona aso wharaile. Tau alunga whea mga luenga le pa ia man telo le tanto watu tunu. Aso whanau! O le tanto i meli lau tanu mai le nei foi vanga le fiafi ma le whamarianga le aso whanau mai a PJ Polili. Whaamanu atu le aso whanau le a whawhine i a uli masao foalalo. Time Polili o le aso fitu le nei o mati ua atoa i ei lo wiva tausanga. O lea e whaafo i ei le vi inga ma le whaafetai le tua o no lo na lofa ma lo na anga le lei. Ua e maua mai ei nei tausanga e tele. O le mātou tatalo ia e teine le lei to anga i le lotu ma le aonga. E iei le whaamalolonga le tua ia te oe. Alo whaanga mai au ainga uma mai Samoa, New Zealand, Amerika, ya ma melepone au Italia. We love you so much, Uli Masao. Barbecue tonight, mangai tele. Beautiful cake and God bless. Whaatai manuia tele lo waso soifua ile nei fo ia fiafu ato iei ia lo wiva te sanga ia o lo wola tupu ai. Le aise sia ua imeli ne te sia ki atu le aise sia imeli o iai le nei foi vanga la fiafi ma le whamarianga le sfanau ma le aso soifua. Ia manatu foi lau taulunga na le tanto por kalami le whamarianga le sfanau le nei foi vanga la fiafi pauna lau imeli le utanu mai. Ile nei foi a fiafi le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Mai le pulenga ma lau whengaluenga whamarianga tu aso whanau ma aso soifua mo o ta umalama masalo abu faisi tau pisi a. Ia maniso fufanga pe o nei iai. Manuia tele tu asa whanau maaso soifua le nei fuwanga la fiafila pese pese atu le tometai a Any Christ ma le pese mātou te alanga ma vi i oe a wala whatoli tātou poklame ma oto. Alanga ia te oe le tupu o tupu o te ulu fale atu o loma malu o vaaya no loanganga ile lo faya oe o utula ile malelo le manumalo el sili lava oe tua umalava matote alanga mavi ia oe le fane tanga ya te oe ole leo ole manumalo matote alanga mavi
te ingo matoloto ia whaapale oi vinga le taulanga mu ia vi ia oe as I come I bow my knee behold my King Savior forever I enter in your face I see love with you Holy Spirit and I will rise and see another breakthrough for the greater one is living within me. We will stand and worship you. We will not back down in silence, but shout your victory. This is my song, my heart, my cry to you. Let this be a song of thanks, the music of my heart. Let this be our voice of praise. Jesus, you are my everything. Oh, I lift up my hands to you, and I will sing. I will sing. My tongue says, le fane e tanga ya te oe ole ole manu malo mato te alanga la vi ia oe le tama no te ingo mato loto ia whapa leo I vinga le taulanga mu ia vi o ia worship you. We will not back down in silence. Shout your victory. This is my song, my heart, my cry to you. Let this be a song of thanks, the music of our hearts. Let this be our voice of praise. Let this be our voice of praise. Let's all on the moon, ia Ola si whanga mātango whiole te mai tai a Any Craze sia marisi no whantunga mō tātou mara pesele nā mātou te alanga ma vi i oe. Taurunga tuale tātou por kalame e whamanianga na spada mara so soifua mō tātou i le dei whuvanga la fia so wharaile mai le anta umalava ia wa whamanuia le aso whanau amu ia outou le ngaka ngā whaile papa kiu ia pe avel whale ainga ia koe whiula keke kaua lunga re keu kusi. You are lucky people. Surono minuta talvan. Let's move oe o toku nei whaamoe noe. O sa api apinga ko ina mo oe la upele papa ipuleia. Sa teno ko se atu ai susu e pea le whaamalama. Hapi pio ai sila whauma whaumina. Susu ai le tama ita
omo onga tate piao o atu se itoe au au I bailaina le bai ua pa atu saina I le ta elenga I pete sa Papa ua tusia oi talo Samoa Fau moina liunga o lau minisita Fau moina tau fau ia tati pangai le ngangana Samoa Oni matati a Elena wa uma e tangata E asomu malo falilea la si ipa atu mai lunga ole maunga si o fulu e o temi mitai o tala ana ya Samoa uai longa o e lo tu mai matila tila wanu mera tasi oe Papa ipuleia Omo onga tate piao o atu se itoe au au I bailaina Le bai ua pa atu saina I le ta elenga I pete sa Ole lo toyo tapa asino mana Le malu o bailo ale ingoa ole toa Eui ina nofo mai lu ue se a o ita ole tamale ele E ala po ilea o te ai uli ai ma o pese pese Wanu mera tasi oe Papa ipuleia Omo onga tate piao o atu se itoe au au I bailaina Le bai ua pa atu saina I le ta elenga I pete sa Wanu mera tasi oe Papa ipuleia Omo onga tate piao o atu se itoe au au I bailaina Le bai ua pa atu saina I le ta elenga I pete sa Patalo fale tata por kalame le nefu vangala fia finisio nei tata wa paanga lo sina le ngata fo le fatalo fatu te Vinci Leona te le mau male tata tutua le ngata fo le Queenie Savelio mai lungo le tata YouTube channel Luisa Fuimono Ayu ya manole eva mai le nei fia fi eta mamua fatalo fatu manole sui fumaria ile nefu vanga ole a fia fi Wata se fulu minute le tona tale o le valu i o le tanta por kalame pe o na masania i o le tatalo mo oe po le pray for you. Ya pe mai a foi ne tatu fa silanga fala o tele le o tanu mai tau. Tanto fa silanga lo tanu mai le nei foi vanga la fiafi. Awane ngalo saulo mingo le tusi o le songa fa tasi ma le lolo mingo le va filfili. E mawai whalupenga o Samoa I sifo tutuila mamanua o nisio tala tu o Samoa o ala ngā upu o le matawhai oi le matai le whainga o whaalave pe o whaapoiponga ma liu le o so singa o ainga whesila whainga o polo si I whaaloalo whaalangingo I kalesia maritele o le ngangana whaalolonga fitus fulu tālalo na tau. Na le ofisa lava radio Samoa I le tolu pa tolu ono hopo le venui manukau e mawai mo nisi whaamatalanga Wala au de lua no lua tasi lima I vatolu. Lua no lua tasi lima I vatolu pe tanga iane I le shop radio Samoa.co.nz te whai mai yesa woka ia moa tātou tusi le nā. Rewa Summer Games. E mua I wha poi poi tu vanu I lau wha fofonga anga Samoa. O le nei wha sile silanga e wha pitoa mo le tu malo man rewa I au kilani.
ua atofa nei le aso toʻanaʻi valua mati 2 mo le Rewa Summer Games e whaia i Mount Fort Park mo le Kalesia ma futanga ainga mo so se tasi e fia awai e le ai se tutongi e maua le avanoa so se tasi e fia whata ita i ai have a go i le kirikiti, volleyball ma le touch rugby te le ia talonga mo le whanau a maise o whale ainga o le ai o le taimi mua le nei o le tamirusanga Rewa Heart kirikiti o le a whetau iai aua Samoa ma initia o le a iai fo i tamirusanga volleyball o le a taa alo ai aua Samoa ma initia ia mamaoli mo nisi whamatalanga whaafsotai i Italia ti Pelu master i le telefoni o le olua fitu lua whawha tolu tasitasi olua fitu lua whawha tolu tasitasi i le ava ma le whaaloalo. I tū malo si umu whaatolou Samoa o le au mamala tainane feoi o le atua i so se fata ai o se lao le leie mo moli atuai se whaafetai au se whaamalo mo le tū malo si umu. Pa ia sa somua matama tu uu malio whale luo tu la whale u taile ewo ma le whare tolu paolo mangafa e maluai le neinuu. Ui lava ua vae seu ngā tātou te leo toe wheluai e le ngalo lo wanga le lei ulu fiau a au. O lo manatu, lo tanuu, whaafetai so o se foai. To ia ina ia yo se fatu ma mafu maiala patea. Ti a kono, whaatui ma to fatu livi. Reverend Felice Materina tu o wola. O lupe whaalele ale nei tu malo. Sa toa iai latu sa. Alofa le atua whatu tumulo o tau ngau. I so o se mea. Au se umai o ni ngaluenga lelei, e toe fatuai fo inisi ngaluenga sili o na manaia. Ua tau nuu mai le tātou laulau le tusia le Kalesia Katoliko si umu. Tasi lava le lotu lea i a tātou. Na o sina vai ngā tupela i titi lava, e faa umai le hona le Kalesia, e le se mea tele. Ai manatu le laulau, se i o tātou koma, mo se taimi puu, ona toe longo atu leo le tumalo. O solo tātou. Whaafofonga ne pia i le Radio Samoa, mo se isi tue wala awatu. Whaafetai tele, sainia e tu whaiono tupu ola lafi tūla. Tu whaiono Samuelu tanu wasati. Tu tala epa tu la pauti. Mole tu malo, wala uli telefoni le olua fitu, lua ono iwa, fitu wha luono. Olua fitu, lua ono iwa, fitu wha luono, mo nisi wha matalanga. Le se tanto fasil silanga lo tenu mai a inga sa lua fau. O le aso sopo ia le manuvale i o e fongatia sau. A wasa usaunga ta fo i le ti a e pei o le tangatia. Na yutu malama le mele. A wala u whaafofonga anga Samoa a meise upa ia mawalulunga. E tu maupea mai le amatanga i o atu i le ngā taanga. Tulou na. I le amatele ma le whaaloalo. E toe whaamanatu atuai a inga lua fau le pito nuu o ta fito mangyangi, ai mai se polo mangafa maululunga. E malu aiso matu a inga i Samoa matulu inga e fio le lalolangi. La tanto mafutanga masani e whaia i whai unga o masina te tasi. O le awhataruina i le tanto mafutanga o le awhataruina le aso lua sifuru maleiva masina tolulu o lulima leitu le lua anga ile fai le afiafi fai le moto le te ifono. Se furu ma le whape salo place i Otara. Whamole mana tua mai lau lafonga e fai e lo fina ngalo malie e pei o na tātou whaai una whanoina. Anga le leile atua mo moli atu lo o tau soifua ma so anga le atua mo moli atu lo o tau soifua ma so ma tawola. Ile aso ua tau whaina. Nisi whaamatalanga wha so taile telefoni o le onua tasi o valu o. Ono tasi fituwalu. Olua tasi o valu o. Ono tasi fituwalu. Sainia li tete i fodo male laulau.
Leisa tātou whasil silanga lau tanu mai ainga Marina. Tulong na ia upa ia sausaunga tā Samoa, o upa ia le popo ma upa le solo, nunu antu ia whaatini o tausala. Ile awa ma le whaalo alo e tuina antu ai le nei whaalinga e whapea. O soli uma, mai lātou e iaiso o tanga i le suafa Marina o sale la valu. Whaamole a whai e te mana o mia sau kopi o le PowerPoint, na mai moina i le tātou mafutanga i papa toi i le asolusu ma le lua Februari lua olo lima. E talo sa ngatu whaamole whao o mai, lau i meli le tātou ofisa o na mau atu leo lau kopi. Mo nisi whaamatalanga walau telefoni o lua tasi tolu, lima valu ono wha. O lua tasi tolu, lima valu ono wha. Whaaftai seinia e api Rosa Marina Fepulai, le tātou wha sila silanga lena, i le nei fuivanga ole afiafi. Ya manatuna paunana e tātou whasisilanga leua tanu mai e tau le nei fuivanga la fiafi ya mo le whaafonga mai le tātou atunu. Nā tō umana o whapenana o ina mai e tātou whasisilanga ya o le tulanga masani. Wala mai le tātou ofisa o le lua na lua ta silima i watonu pe i ainisi vaenga te fia malamalama tili ai. Wala mafoi ia le tautua a le radio Samoa suli mai vitolu a moe ala i tātou whaasilanga. Ia matulanga pe o ne ili tātou porkalame ile nei fui vanga o le afiafi. 5 minute tal valu le tātou porkalame le pray for you. Fana mo itani mapuilo moenga moilo alofa le aini fita e ngalo le polo ngailo ufia nei mafaufaunga ia ilangona moyo tofanga oia sama
Se whanga mātanga o whiasunga ia awhana nai, nisi nao whātunga mō tātou le nei fo i wanga le a whiawhi. Ia mara tautua na Radio Samoa Sulima, Iwa tolu a mō. Ina ua tasiri minute le ua te aile tu lai valu, le fōwha tasi mai nei tina, ia wale tātou podkalame ole te talo mo oile nei fo i wanga le a whiawhi. Usumai at whaafonga swapaponga le tātou podkalame ole pray for you. Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai lo uanganga whamanu ma whawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei elelei oe Elelei lava yoba ia. Amene sanga. Amen. Ngalulu e mea uma moa u silafia e ia o umanatu le tua le maunga le tua le vanu mua mua pea olo lelei lelei mea uma lo uanganga whamanuma whawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei elelei oe lo uanganga whamanu
Samoa lau whaafafonga anga le nei afiafi. Whaamalo le soifua maua. Le langi mama. Whaatalofa whaapito atu. Io tātou ta māma tina mātutua. E o lo puno na upea le tatalo ma le talitonu. O le atua le tali o so se tātou whaafita auli le nei o langa. Whaatalo whaatu le pa ia la silasi o taitai whale anganga. Whaapea tātou pa anga uma lava o le tatalo i New Zealand nei. Ai mai se le Pasifika ma le lalolangi. O sa alo me mito moe le nei. Tausanga politi o atua sa iuli politi o atua talo fa. O se whaapoponga o le tātou polo kalame. O le tatalo mo oe. Ameni, tātou tatalo. Oh, hallelujah. Vi ia lava ma tātou whaafita iatu i lo tātou watua Samoa i atunu mamau. Atunu ula tamai ma Samoa i New Zealand, eh? Ma Samoa i Samoa. O le na ta i mua i le whaamau alaloina o tupu matamali i o Samoa. Ai ave atu le whaamomua e whaavae i le atua Samoa. Aleluia, o le muamua ma le mulimuli. Yesu e le alo o le atua soifua. O laua fio lamana e feta lai. O awa le vine moni. A o loo tama o le ngalu e vine ia. O lau malava o iate o e elefua. E ave e seina e le atua. A o la uma e fua. E teu e le atua. Ina ia fua mai a tili. A wa Yesu e. O laua fio le upu feta lai. Aleluia. E amen. Faa mama ina, ma faa manuia ina ai i mātou. Pe a mātou tu mau i ate oe. Ona e tu mau mai lea i ate i mātou. Wa e feta lai. O mea uma lava mātou te mana na oai. Ma mātou wole atu ai i ate oe. Ona whaia lava lea mo i mātou. Wa e feta la Yesu, e vi ia lo tama, pe a o tau fua tele mai, o na whaia e lea o tau, mo so. Feta la Yesu, whapea ona alofa mai o tama i a tau, e whapea lamana o alofa atu i a te o tau, i a tu mau o tau. Aleluia, o lo ua lofa, o lo ua lofa tu noa, o lo ua lofa lea, e maua lava e o tau whawhitai, e te whaau. Ile mana maanga pa ia alau fio le upu tala talaina. E lo wa fine a Lady Salome Mito le ali i fasala lau sau si fanua. Ile ne ia fiafi o lau fau unga fai bea. Mo le li pule ma le tamaitai o le Radio Samoa. Pastor Louis and Pastor Anne Bonifacio. Ia le li ia lo mātou watua o lo mātou whanau naunga o lo ia atu. Ia ai mai se foi. O te mana o mia lau soani silia nganga pa ia. Ina ia, fina ngalo malie mai lau o fio i la mātou au nanga. I le nei po, Yesu e lo mātou wali. O lo swafa wala i le wala au. Amene. Amene sanga malo. O se wha malo si mo i tātou li nei a fiafi. O le a maua mai le whaata oto i se furu ma le walu. Fo i upu e lua se furu ma le tasi. Fai mai le poto o Solomona. O le oti ma le ola o lo o le pule a le laulau whaiva ia. O e mana na o iai, la tau te a ai o na fua, i lo na fua. Fai mai lea fio ngā lea tua. O a tātou upu a, pe o le winga lea, e whai e tātou te manui ai. Mai whaapea foi, o na le manui ai tātou. E tātou te tau tala ma le whaatua tua. Tātou te tau tala foi ma le māsalo salo. Po le talitonu. Tātou te tau tala i upu o le manu malo. Tātou te tau tala fo i upu o le whaia ina po le toi lalo. O upu e whaatatau le manuia. Ia ma upu fo i e whaatatau le mativa. E ma whai e upu tātou te whaia. O na whaatonu le ala tātou te ui ai. Po le whai ngofie, po le whai ngatā. Se awala e uia. O ani upu o tātou tau tala ai. Ile neia fiafi. Po tātou whaase ato mumu. Po tātou whaamalosi atu. Po tātou whaamanui atu i si tangata. Ona o le lalolangi o tātou wola i nei. E iei le whai tio. Tua ina atu fua o i si tangata. Whai mea whaatusa i si tangata. E le lava le ono sai. Ma i si lava winga. E le whai ngō fie. Ona tu mauni mawhau whaunga tonu ma le lei. O se tangata. A le lava lo tātou tu mau le atua. Tātou te tau tala atu lava i ni upu. E le manui ai o tātou tangata. Ai se a.
A tono ona ua masani o tātou talinga e whaalongo i ni whaitionga. E iai a fianga o nei upu. Ma e ono whaale tonu ai la tātou wa ai o tātou tangata. E wa ai ifo, e wa ai la titi ia te oe. E ono o tātou wa ai whaatau wa ai. I o tātou lava tangata. O se wha amalosi le nei afi. Ina ia tātou pūlea upu o tātou tautalai. Tātou tū mamao ma upu e ono a wha ina i tātou. Sui i upu e whesoasoani mai a i tātou. Pei o upu nei o te mawhaia. O le a o whaia, se ngā luenga, po se mea o le a o whaia. O te whaata i te inga whai mai le Filipi e lua, whai upu e lima. Ia te o tau fo i lea lava manatu, sa ia ke riso Yesu, o ia sa winga whaatasi ma le atua. E le i manatu o ia o se mea whaoa, ina ia tusa lava o ia ma le atua. Ia, ilo tātou malama ilo tātou wali o Yesu Keriso. E le ai ma se mea na to i lalo ai Yesu i le fili. Na tau mawhai e whaato i lalo o ia. Na fiu le ti Apolo e lui ilo na whaatua tua. A whai o tātou umai tali tonu i a Yesu. Ia, a tonu o le tātou whaata i ta inga sili le nā. Ioe, e moni o le olanga o lo tātou iai o se a onga lava. I mea te tupu mai o tātou o langa. Ai o ia mea, e tātou te ola o ina mai ai. E fisosoani, te a uma. Fisosoani a tātou mafutanga vāvāla lata ma le atua. O la tātou mafutanga vāvāla lata ma le atua. O se mea sili lea. E te tau ona tātou o mai o atu o mai. Fa apea maana fiunga. Ai mai se o tātou o langa te talo. E te tau ona suia la tātou ngangana, e tātou te tautalai. E suia ai la tātou ngangana, tātou te tautalai. Ia tātou manatua. O lo o iai lo tātou whiri whai mai lea fionga lea tua, Ioanes fulu whai upes fulu. O le ngaoi e lei se mea sa wai na ona ia ngaoi. Ma fasi, ma wha umatia. Wa o sau ina ia tātou maua le ola, lātou maua le ola. Ia maua atili ai lava. E fia tele le whiri e wha asese. Wha amatau i tātou, ina ia wha vai lo tātou wha leanganga. E tau wha asese, ina ia o tātou whaia whiriwhiringa sese, e le maua ai se manuia. Po le alawa le whainga tāu ni wha awhita auri tātou te wha awhengai. Tātou whai tātou tau le fionga le atua ia tātou te talo. Wha tupu ailo tātou wha atua. Tātou wha tāua ina upu tātou te whaia. Whetala inga le atua ia nā fionga. Ai le o tātou wha alongona. E le aise e tasi o i tātou e asama le o iai o le wha vai. Pole le mautonu. Ai tāua tele le suia o upu tātou te tautalai. Ai se a wa upu ia tātou te tautalai. E tātou te mawhau iai. O tātou mawhau nga foi. E ono ta ina ai tātou. E whai mea ia tātou te mawhau iai. Ai whaapei ona, ai whaapei ona whaamana tu mai le tusi al whaata oto ele nei afi. O upu e iai le malosi. E a whaina ilo tātou ola manu malo. O le whale tino. Ai mai se le whale anganga. O lea la, tātou filifili e tautala i upu tātou te manu iai. Tātou tau whai tatalo. Tātou le tasi mo le tasi, ta talo mo tātou tua oi, ma so o se tangata, ia wha amalo sia, ma lima ta ina i tātou, e le atua e ala le anganga, e ona le anganga pa ia, o loo i to tonu ia i tātou. O la tātou wha amalo si le namo le nei afi. Ia o te tala atua tātou leina, o lea wa ia maabala au. Aleluia. Ia sau no maia, sa sailo me mo le upu whawina. Malo se fue loa fionga. Talofa apa. Fa malosi mai lo leo. Ole tama ita tonga. Talofa la o lu basiofo. Ya, fa kaile lo fo le ku o ka confelo ai fo ngai poi lo ga ile lo fo le lima lo ga lo fe ita to nei taibi. Ya, o ma onga lo ku masangi. Ya vaku yo ya o lo kinga. Alo fangia i ma ua ma le whangau. Ia, ai mei se fo isi tabar ngai ainga. O lo sa unge aluaku i Queen Lane i le kaukonga o longa maka i la sorua la auria mai ngai. Ia, alo fangia i a whamanguere kua i le kaukonga o longa maka. Ai mei se fo isi i angai mi o longa kinga i whaare kongu o longa kua o nga vai. Alo fa mai so mai. Ia alo fangia mai foi ia ba fanga o epi ma sala sem
Ia fare kongo foi le a ko al malo si le stemi ale swa kai mi wa ko malo si. Ia malo foi foi monica ma Christian. Kai mi onga ma. Amene. O ai oi o ko e pure pasi ko o mai fale. Amene. Alo famia ila ua. Oi ia man ko inga foi se uso gila. La e ko a ke mai ia sai ko fa mai o ka ma ko. Ia la ko e foi mai ko. A me se foi de ko ngange de ko finga se o ko lo quem a quem esse o ko ko fo fa lo ka ma ko. Amen. Oi ia a ko ma o ngai ki ngai po. E manguia lava kako po fafikai. Malo sanga. Aleluia. Malo. Ia apa oile tina wa fapena na matou whanolongo ia mai se fui i lātou umalava ole o lātou tapo ia la tātou maftanga te talo. Aleluia. Ia te tonunga. Aleluia. Ia lātou te tutu whaatasi mai tātou uma. Tai lava. Mai mai tala tu sipa ia a. Ia e vivi ia te ia. O na whaena lia o e ia. Whai mai. Aleluia. Na te whaamamaluina oe. Pe a e fusi ia te ia. Na te avatu le pale mata mo fie i lo ulu. O le pale li. La le le. Aleluia. Na te fua ina atu ia te oe. Amene. Whai mai. La tu te au maia ma pululi pano. La tu te tala fia ibi inga o Yehova. Whawhetai. Tina, e se le tā ua o le tangata ai lovi te i le atua. Ioe. O whata o tole nai whawhoi upo e valu, ma le iwa. Aleluia. O na whaea ina leo oe, a wafo i tātou te langona ina pe i tātou ni tangata wa to i lalo. Whawhetai, ioe. O mai maftianga, ese ai mai se foi o le vai atu le tamao la inga o le whanau. Aleluia. Aleluia. Ai lefa me tala tu spa ia e vivi iatu ia te ia. O na whaeina lea Aleluia. O lona winga e mana o le fionga le atua. Tātou te pepese ma vivi iatu ma whaafeta iatu ia te ia. Aleluia. Praise God. Whai mai. Na te whaamamaluina oe. Pea ma futi ia te ia. Aleluia. Thanks to God. E le popua a o le atua e papaiane, paiatu e paifu. E paiatu ia te oe. E iei mea o loo. Whapenana ma mawhai lo mawhau. O le tamaura inga i o lo whapenana sauni atu. Mo lona tautonga. Ia e tu ina atu i le atua. Tama ia whapenana ngalue ina e lau fio. Le pota ma le tamai e li ima tamai taifo mai o le awhia ngai ma lo watali. O lo watali i le nā tamau. Na te iloa lau fio, tu ina i saunia fo i lātou, o e lātou te iloa oe, e whapenana lātou, whaataunu ina le tautonga o na mata, i oe le mātou tamai manuia, e lo watali le malolonga i ona fonga le atua. So wafa manu malu iskeriso e le ngata le atua. E pawai e fo ila wafionga pa ia e whapenana whaataunu ina i ona tiu te whaitonu o lātou a inga. Aleluia. Ilo wa fine lau fa malolonga fai pea tama tumwa ise atu le lofi ona vai lona loto lona mafau lona nganga. Hallelujah. E fa pea atu ia Yehova o lo leo mamoe. Ele ese mea o te mativa ai. A wafo yolo tatou atua. A tatou tonu mfatou tua ia te ia. Tatou te le matiti vai se metasi. Aleluia. Aleluia. Ia oilo mātou atua, o le whanau o malava. Ma nai a lātou whanau, o e o lo whea ngai ma o onga, e tu mai il tinane, ina ia mātou tutu whatasi atu. Ia o lātou maua le poto, de lei mai tonu a onga, ia lātou lofo ina usi stai. Aleluia, i whai a onga, usi stai fo i mātua. Awa o le amatanga le poto ma mea le lei, malava le mātou tua. Ta maa whaaftai, e te saunia mea le lei mo i lātou, malava. Loto fia. Aleluia. E manuia foi whainga malolonga le nei po, ma ia whataunu ina mana o umalo o ia, te alai lo suwafa Yesu. Amen. Amen e apa whawhetai.
tai lava ya o lua tina. Ia. Tai le alofa ma le angalei. Ia, Tai alfa foi ati mo au lungia. tau Ia. Nei lo mo tua ma ina ma la whanau. Ia. Ia manuia tātou pō, tātou wheloi a tiri. Ia, soifua ia apa. Soifua ia. Soifua. Glory to God. Fatalo fatu i leo i le leina malo lava le ona sai. Talofa? Ia. Alofa lava. Hallelujah. Ia, le soafa man malo Yesu Keriso. Ia, o te whatalo fatua i rua fionga. Talofa. I ngā o le kalesia. O tina pa ia fo ia te orua. O le festiri o amai o rua ngai atu. Manuia whaftai. Vi ia le ali. Amen. Ia, o le aku sa o kulua se mga kuma se ngona. O ka o ola wale kaimi. Ai, o manga o ngā māsangi lava o ke arua koilunga le lainga. Ia, whaakarasanga inga wakungi manga o ngai kokongo le mafukanga kakalo. Ele nge kura afi. Ia, o ngai fia whaamausari inga pēra mafukanga ma le atue ala mai aki o lua. Ai mai se fo ora o kakalo ai kongo lo ufale. Ia, o ngā o au ma le whangau. Fia whaamarusi pēa ia fo ia mafukianga o ngai whangau. Ia, mau ki ngā. Ia, waku lawa i kokongo le kako mafukanga kakalo. Io i meo mai o le kingo. Ia, lua ma se karo sanga i mo moli ia ke o tina. Ia fo ia kai mi e lele, ia kai mi fa lele. I le kule kingo ma mia fo ia o lo ka penga fo ngai whangau. Ia mo au mangi se wanga whangau kongo le malo o ngisirangai. Ia langona lava fo ia le a fo i. Ia waku pea manga o ngai ko kongo le mafukanga kakalo. Ia whamau kui ngā pēm whamalosi. Ia le kangi aku i le ali i sosoangi aku langa. O au ki ngā lo ka penga fo ingi mea awala ngofo i kongo la kungu. Mangi servai ngā le whangau. Ko akangu mai. Ia o rewa ka penga kulanga i kongo le malo. Ia ai pangalea. Uki le whasoangi se o kaimi. Ia pe o le alanga e kangi aku le atua. Le ai se me whaingita ia te ia o langona ngā fia vaku kokongu ni mafukanga kakalo. Ia se o kako kukufa kasi o langona ua foratia i o rua luma. O lo o whaiangi ngā yo inga ngai whanga wiara ia ngā kokongu o whita unisira. Io ia ai o lo ia fo ia masaru sanonga. O manga onga e vaku le atua o ia re kari. E au mai se kari. Fia inga ngai mea umalo o nangia kuai kongo na kakalo. Le ala lea. Ia whakasi ai mawhakianga kau le kingo. Ia mawhakanga kakalo. Wako i kongo kako mawhakanga. Fia maua pe au se whamalosi a kiri mai reali. E ala i arua fufonga. Ia makakalo whamalosi. Ia o le karesanga ngā e wakuringi kula whewheke au ki ngā. O aile si waka whamole mole? O efo tia. Malo efo ia. Ia. Lele. Tu mai. Tu mai se yo. Tato wo ile ali fai mai le afionga le atua. O le salamo ta vita. E lua se fulu male fitu. Fai upo se fulu male tolu male se fulu fai mai. Ana ole fa tua o te iloa le anga le o Yehova le nu o tangata ola. Po ua o fa vai lava. Ina fa atalitali atuia ia Yehova. Ina loto tele ia. E fa amalo sia fo ia lo loto. Ina fa atalitali lava ia Yehova. Amen. Yehova au lo mātou tama. Ua e fa fofonga le leo lo wa fa fine e malosi. O lo o iai e toa le loto. O lo o ina iloa. Le atua o lo tapua iai. Le ua fetalai au fionga le atua. Ile talitonu watu, ma le whaatalitali atu ia. E loto tele o ia la wafio le atua. Mātou ti tatalo ilana aunga ni mai, ia sanga wha amalo siina le mafutanga ma le atua. Amen.
e pei ole mātou wha mālosi le nei afi e pipi atu o upo le ola, e tautala i upo le ola, e tautala i upo le wha moe moe, e tautala i upo i eiva venga, e tautala i upo, e tutupu ai mea i la wafio ta mā, pa i atu, pa i ane, siana whanau o lo ngase, lo iai ngase o le tino le atua, au fia mai le atua, pa i atu, pa i ane, pa i fo, au le atua, au fionga ua e fetala iai, ua fola i nā tuta mā, ia whaapea lea na whai mawai la au le atua i o lātou tino. E iai mea o loo tāpena le atua wha mālosi iai le nonofo i New Zealand. E mana o mia le, e mana o mia le, e mana o mia tupe, mana o mia le tamao a inga wha le tupe le atua ai. Whai mai a ia le atua, whai mai lau a fio e tau atu o mātou mana o whai mai uti le wha asoa ta mā. A ia alofa mai o loo nau sia o whanau, o loo pale mai sia o whanau e whesoso anita mā tuti ta talo le atua, i lou favor, lou alofa, ia alofa ngia o ia. Alofa ngia o ia, po ai lava e ofisa la tau te whaafisanga, i la tau te o atu iai, ta maa alofa ngia, iai le taimi, iai le tala noa, ia manino le atua le, whaalaulawina, po a mea mana o ina, iai le tangata, mana o ai le tangata, ta maa ia whaapea ona whaafile muina o la tau loto le atua. Whaailoa iai ia efo ele na o ia na o nei mea, e tele tangata o iai ta maa. Ta maa mātou te tatalo fo'i. Ne mafutanga lea mafatianga tau le tino. Amene. Malofangia. Pa iatu, pa iane iatia. E pei malosi, whawhetai e malosi mai le pipi i la wafio le atua. Ave loa ai le atua ai. A wafionga, se tatalo mo le nei vai taimi le atua. Pero feta atu ia wafionga, o feta la iatu la wafio le atua. E mau le lima, le tangata e fia ola. Le tangata e fia manuia na de mau. E toi fo iai e fai tau. E fa alau atu e tau loto le atua. A wawa ilo le tangata o le upu lava lea, ma le aso lava lea. Na feta lai mai ai le atua ia nā fionga. Lea le a OPP ai ta maa. Fa mole le atua. E fa manuia e fo tia o a umanisi mea. Iona a inga a toa Samoa, ni sila nei mani ma Samoa. Ha a fia ina ono na vala au mai. Ili suafa o kerisa ua mātou vala au atu ai. Amene. Amene e fo. Amene whaftai. Mori aku le whafkai kele lava ia ke urua ki ngā kiriango. Whamalo lava whafkai, whamalosi. Na ngona lava i kingo le pai mai o le manga o le ari o Yesu. Ia onga o le malosi a le rua kārisanga. Ia mori aku le whafkai. Ia ingi auro ia ke au. Ia kua ia ke urua. Manu ia tele le weekend. Ia. Kele anga whamungianga mo urua. Ia mangia kako alo aku mo le sapaki pa ia o le ari. Amene, so i mafuka ai me whakas. A wang uma le upu marekala a le loma kua le anga o le kako ke o le kai. Lungo la inga. Ia whamangia le ali. Ia, so i fua ia e fo. Ia whasoi fua ia. Aleluia. Ia whaatalo whatu tatu wala aulunga le leina. Malo le on sai. Ioe malo. Ia whaatalo whatu. Malo whaau. Suiva ia o le atua. Oka se bādai o whaabālosi le siasi o tuspa ia. Evi ia lava le atua whaamanuina lava no le suafu. Whaafitai, whaanongolongo atu. Fia mare ori. Whaafitai fo taro. Ta sanga pe o da matai tatu. Amen. O le taro mi ia le ri. Amen. Ia lava le ri me le uba lava ona e fai abu tatu. Io mana o ma sani a lo matua. Pe da bon tu inatu. Se o fa da o la to au ai. Mato ai ga uma o e ma mai la tarata mai. Na via lava se taro wa lo te taro pe lava. Le ma fai ona mapu le ato ma le ato o fai tau atu spa ia ma te taro ia to uba ona tupu ai lea ia ai mai se foi to tono la e kalesia o le ano urotu le sa ona fa au unga le mato false au fo o se tu rei gol fai au fo le wa mata i mato e kalesia ia mana via te taro e bai so dai tabab ki da bat tua o lo mo lava bat so ta iga fa tai vai ele mana de taro fai te mo le kalesia yo la vai ga u bala va se yo fa la ia ai mai se foi
o tida ia wa ia va tiga fa ga tai de te bi ai lava le o sai ma te talo pe de tu wa wala io le banda fa bado lo io tato roto nga ba fo wa to batilo o ani ba io fo vai io le tua e le banda fa bado lo o baduia fo fa da sa ba fa ma io le lo fa le di o baduia o fo so ta iga te bi uba ba va ai ma si vai so ta ba ia tu ba ba fa mo le la e lo wa ia e ba se fo da se o fa da ro nga ru e mo nga ru nga de tu o lo pisi al de vai te bi fo no tanga e ba se fo io fai ga lotu ma tanga tai tasi to ro e kaletia fa mo le la lo wa ba lo bi ga ia tu ro ta lo mem tar sang Glory to God. Hallelujah. Amen. Ya, tina matau. Tina lofa. Lofa. Tina ana ile atua. Fai mai tala tu spaia ya to e Filipe fa fa upo. Au ane popole o to isemetas. A ia fa ailo atu o to manao. I mea umalava ile atua, ile tatalu, male whaatonga, male whaaftai. Aleluia. Awa, whai mai. O le manuia fo i mai le atua, o loo sili lava, i mea uma e manatu iai. Aleluia, whai mai e leo ina ai o tau lotu. Atoa ma o tau ma fau. Ia ke riso Yesu. Aleluia. Te lo e tina. Mo fitalai ia le nganga o le atua ia te oi. Aleluia. Ona e tele mea na olo o e manatu iai, e te alofa iai, e te manao ai ina ia whaataunu ina e ei whamanianga le atua. A o ia fo i mea, e ei te ia whaatu pupupole ai. Ona e te manao o whai o le mamao. Aleluia. Tutono le ekalesia. A o le ala u fitalai, whai mai. Aua nei popole o tau se metas. Aleluia. O le afi nei. Le o tātou whaailoa atu. Whai mai ia whaailoa atu. O tau mana o i mea umalava. Le ala o tātou atu e luma le atua. Aleluia. E whaatau nu ulana upu. Whai mai awal popole. A ia whaailoa atu. Ia le ala o e whaailoa mai. Ia o tōtolu tātou le o tātou tutu whaatas. E whaailoa atu i le atua. E whai mai tala tu spaia. I mea umalamba i le atua, i le tatalo, ia le watatou tatalo. Whai mai, ia male whaatonga, ia le watatou whaatonga. Ia atua male tātou whaafitai atu i le atua. Whai mai, ia o tātou whaatua atu i le atua. Ona whai alava lea mo i tātou. Aleluia, vi ia o etapa. Aleluia. Whai mai la ia o tala tuspaia. O le manuia fo i mai le atua, o lo o sili i mea umalava e manatu iai. Praise God, tina. E te iloa la oi. Le whai matala tuspaia. O mea na e te manao ai, whai mai o lo o sili lava. Aleluia. Whai mai o le manuia fo i mai, kei loa o lo wha manuanga mai le atua mai. E sili lava i mea umanana e manatu e. Ma e tala ina mai. Aleluia, abede. Whai mai, e leo ina i o tau lotu. A toa ma o tau ma fau. Ia ke riso Yesu, o lona winga. La wa whai mai, ia tu maula ia Yesu ke riso le tu lafua. Ina oe maumana o ngā Yesu. Aleluia. Aleluia. Lea lai whai mai o atu no mamau o na e iau walo. O ila tu o e o whea ngai ma le wala awina le atua i le lana ngā luenga pa ia. O le whawhea ngai ngā fōu ma le ekalesia. Lea lau whea talai le atua. Aleluia. Whai mai o le manuia fo i mai le atua. O lo o sili lava. I mea umana e te manatu ai. Whai mai la. Ele ngata lena whaasiri. E whai mai, o leo ina ai lau loto. Aleluia. Atoa, malo mawhau. Ia ke riso Yesu. Le tua, whaafitai te le lava ua e whetalai ilo ua fine. E tusa, maona manaonga, o lau whaamalo longa ia te ia. Tama, talo ina ia whaataunu ina tusa ai o lau fina ngalo e te alofa ia te ia. Mai lona tu mua e se atu le alofi ona vai, ona fonga, pona aibi, o ala toto so onga o tino. O kota katara mana. Le tua whaafitai, o le tatalo lea. E ala ia ke riso Yesu. Amene. Amene whau.
ka whawhitai, whawhitai mo le tano. I ia le atua whafofonga le atua. Aleluia. Ana fo le tano i ia le atua. I o lua fofonga tau mori mori. Wa lava le usulu whai atu tangata i ate unua. Tatu tu whata siai whamanu ia le atua i ate unua. Taimi foi atu i a ira. Ia whatea o le whamanu wanu awa. Le anu fo le atua. Ai lava whau. Ie. A te o nua ma whanau ma ai ka o whatari mai. Ia whamanuia foi le weekend. Tapua inga na sami. Ia lava le atua manu ia lava o nua. Ia soifua ia whau. Ia to whaasui fua. Praise God. Whatalo whātir wala au le leina malo lava le unu sai. Talofa. Talofa oli. Malo si mailo. Si ufofonga. Ha? Oli lea. Ia oli. Malo si mai e oli. Ia le tua. Tango wale le yo ke fo yo hom la nga le mo pa le o. Ia e sa no mai lo. Ku le aku. Mo foi ka kan me ke fo. Ia sa no ia o le uso. Ia va tai la boca foi mai o ka lo nu el pali ni iko nu pali. Ah, para que ia le ki o pa lo mai ma nga ia ke fo ka. Hallelujah. Eu vou ensinar para tu ya aquele dia eu que ele vai me lunga so no mai lo na ia malo eu foi todo o cuba eu foi que tira vou ali ma pa ngo o ya aquele o algo se pupu ali ngali penelo samta ngali ngwai poli pai wala ali mele mobilia pues vamos muy calzama ma yo ia o mga o ye tau si o kamala Australia la manga o ke la pios ke le pia le skali te kulo mo palo an te pia mo fo ye ine ia o ke mga o ye te si ma ke mo pole lo fali si manguka ke ki sin le o mai pa ko vai ato ia le ia yo como ku o isa ye wa i so mo ye pali ye malwa ka i long ko no me penga ia e kau su e si pali ale ai po li le pali ia wale le la talo atu ia talo me lo mana o tina mako le ngoa Michael ia mako da kam ke ye ia talo mo mako ia talo mo mako po ia isona ma fau ina tato ave ile atua a ia wala sinko ia ai le ye sang pa au la sinko ia malo ma le so ta mo ia okay ole au talo ia Wai te alwa ka vale pa yo piango la ku pai ka kulanti ale kiri ka vale. Ko le lo ko mai tikia. Ia, ori le la fai tau atu le fionga le atua. Pa mo mo ia ma fai si tatu te talo malo lava. O yo volo ba lo si mo lo tarita o ia. Na fa atu lo uloto ia te ia. Ona o mo wai le fisosoani. O le ai fia ai lo uloto. Mo o vivi ia tu ia te ia ila upese. Kila. Yo va aulo mātou tamā. Wo e whaafafonga i le mana o lo wafine, o lo natua tamā. Sa tatalo fo i o ia, wha popo atu iai mā mātou tatalo, ma la mātou malienga le atua. E iai le atua i lo na soifuanga le atua e. O lo o iai a wafionga ia te ia. O lo i totonu o ia, o lo o ilunga o ia, o lo i au tafa o ia le atua e. O na wha moenga uma ia le atua e, whaafetai. O se tina ele pine ele uma le tatalo le atua ai fa popo atu a fa pe lava winga le tangata po le lava le tele o la tatalo tate mana o lava ile si uso i tatalo mai le atua a matu lo mato malilienga le atua e pa atu e pa iane le atua e fa malo lo ya te ia i lo natua matinga manitinga o lo iai ave lo wanga le lei o lana mana o lava nei o le atu tama ua e sila fia ua leva ona mana o iai o sesi o siana whānaue e sau lātou te nofo i nei o matua fo i le o langa ai mana o ia makwet o ia e 5 le atua e mātou te tu atu i la ua fio le atua ia e whaau so fia ina po le ase tala no anga madha ma makwet po le ase malilienga le atua
a te tatalo tu watu o la wafio te feliu ia ina loto ma nganga o whanau le atu wai ina ia se malienga e whaalongo mai le tangi atu male naunau atu o mama ina mawhai leo na fo i mai o ia le atua e whai se o la a inga mama i nei mo nei taimi o le o langa le atu wai o ani wha o ari ngā luenga o iai mākwet po a umani mea o iai lea tua mātou te tatalo ia whaafai ngō fie ina pe a whai o lo fina ngalo lea o ia sa we tausi mam ia e whaafai ngō fie ina mea umama a wala o le a uia lea tua ai mātou te tari tonu o le tali siri o lo ila wo fio lea tua whaafetai e whaatua tua oli ia te oe e fia oli ia te oe e le uma le soso o atu o ia te oe o la mātou te talo lea e ala ia ke riso lo mātou ali amene ma amene Amen. Ia okay oli ia tātou tatalo mo Margaret a ia ole a manatua fo ia matatalo pe atau ia Margaret ai ona o tātou laina uso o ia so ia maniele po ia wale lei manu ia tele oli papena fo o lua pa manu ia fa se fua kwala leo ia fa se fua no lava Ia whaatalo whātu tātou wala aurunga le laina, sau no mai. Ia, malo soifua ia nai o uso. Malo. Lo fole atua. Lo maupe o lo soifua la rile, o ma fone tu lau filo e tātou. Rilak. Rilaki leilu. Rilaki, ia via le atua. Ia, whaftai lava. Ia, ole mea lava e tasi, whaftai ole wa ia a matana ia le suinga. Ia via le atua. Ai le atu ele lofo maleanga le o ia fōmai. Ia ai lofangia fo ina ia o sia o whanau malato whanau. Ia foi se tase o atali e lau grandson ele a whaina le mawhau. Grandson. Ai peo na ia foi ina ia o te mamatu o lua sila fia to fila ululu ma. Angele. Bata tawala pina. Ia whapea fo ina ia o ta mama tam whanaua na ia o auntie mana ia o grandma o matangi o ia Eli o Motiana mamanaia ia ele ngata fo ilea sia o e kalesia pio na ia tinama ta mama tua malau telo le aupa ia na ia lato a inga mal whaalalo lava ia ele ngata ilea le faisi au malan ona psusan malana ia lato ainga ia ai fatia foi ia nai faisi au le kalesi tu fiela lan ia pa mole le avalava mal fa alo vala au inatu ai ia lo fangia mai ia lo sosuani pa mole mal fa alo pa tai glory to God to go sang Lucky Le langi? Le laki, yes, amene. Ia le atua. Talo whai. I love your grandson. Thank you. Iova, ua mata ua mai o luma. Ole a ai o Siona. Ole a ai. Aleluia. A le pa ia o Israelu. Na whai o e manuu la fo ina male inusia. Ua le ai fo i se ui ai. A ole nei. E whaia oe e au manuu matango fie. E whaavavau. Manuu e oli ai le atu pulanga ma le atu pulanga. O au ngā atu pulanga iana e tā ua mai. Aleluia. Ale o tā ua mai le tātou tuspa ia o le nei. E whaia oe e au manuu matango fie. E whaavavau. Manu e oli ai lea tu pulanga ma lea tu pulanga. Ona ele to tele ia o le tu pulanga o lo o e se itu lo o lo e ta ua mai o e matutua se o atu i se o au pito i titi. O lau e kalesia ma e kalesia ese uma ua e ta ua. Ia ele ngata fo i lea o lala whanga. Bi ia lava le atua. Vai mai. O upa o le ola tanga. O tala nātu spa ia. Mai o upa o le ola tanga. E sulu whai ai o e mawhatia. Ma tinga aina i mawhatianga ese. E se lele o le atua. Whai mai o na pā. E sulu whai ai o e mawhatia. Ma tinga aina i mawhatianga ese.
Fai mai ole to ai titi e faia ma to afe. Ma le ua whaatau wā e faia manu malosi. Fai mai o au o Yehova o te whaavave o na fai i ona lava aso o lona winga e peila o le aso le nei. Hallelujah. Fai mai o le aso le nei na faia i Yehova tātou te oli i ma fia iai. Aleluia. O loo mana o mai le atua. Ia te oele uso. Fai mai e te fia atu. E te pese atu. E te tau atu. Aleluia. Te ilo fai matala tu spa ia. A tato vivi. E a fio ifo le mamalu o le nganga pa ia. Ma fe a fio a ile mea tato te iai. O ai lai whaasanga tau mai. Aleluia. Fai atu. Ele lei mea uma wa ia Yesu. A whaatasi mai o te file mu. Aleluia. Ena e tango le tau ia ingo uma o lo ainga e te iloa oi. I love your grandson le ta ua mai. Vi ia lava le atu te maari su wafa manu malu Yesu Kiriso. Ia e pa ia atu iai. Ia wha malo si ma wha fia ilo na loto. O nisi o ta maiti wha pia. O wha manu ianga le tu tonu ainga. Praise God. Mai tari tonu ina foi. O ta maiti whapene, i le tau su eni me o, iai pia o mai le wala aua le atua. Aleluia. O le mela lea, aua fo i te popole tele, pa ule mea ia whapena ona tau sia whaalelei o ia i le vai taule nei o le soifua. Aleluia. O ta mama tutua wa e ta ua mai, i le suwafa manu mara iskariso. O whawhea ngainga. O lau e kalesia. Ma e kalesia ese uma. E kalesia o lau nuu. Aleluia. Ia vi, ia ai le atua. Ta mama tau te tu ina atu ona mana onga. Ai mai se lava le atua. O lo o iai ona mawhatianga ia ta ua so. Ia matua ia ese ina. Ta maari suwafa manu mala Yesu Kiriso. Ia whapena ona ia tali tonu atu. O oe le atua e mawhaia mea uma lava. Ia oe le atua suwafa manu mala Yesu Kiriso. Oh, glory to God. Ta maa batu le fia ia ilo na loto. E maa lia lana moe le nei po. E maa lia fo i moea i la tau. O e na ia ta ua mai. Ia whaamanu ia le atua ilo na unufafo mala na unufali. Pe tu lai pe no fo i lalo pe ta oto ilo na moenga. Leali ie. A batu ie yo a au faola. La veai whaamalo lo. Batu ie le fia male oli. Oli a lau fio. O lona malo sili na. E ala ia ke riso Yesu le bala au. Amen. Amen. E whawhitai le laki. Tai lava le lofa maleanga le le. Glory to God. Le weekend. Sosuani mai foi. Hallelujah. Ali le ma il ma fau sa mai titina la tu tenti teti ai. Oboe. Ai o tosi e a o mala fa. Ia, o whamanianga na. Ai, ia, sa lava le awa o ke yalo na. So na ma. Au ma mala malama. Te leo mea, pa tai le atu e atu o luna i uso. A mania i atu o luna i o wei peko. Ia mania lua a inga. Ia, malpa alalo la. Ia, soifua ia le laki ona o tātou laina. Ia, pa soifua. Whaatalo whātu i wala au le laina malo, lava le onu sai. Kai a mo le mango e haku ki ngā. Ia, Samoa, ia. Ia, wako whai ana ko ange kongu. Kalo pa mangole. Ia. Ia. Nga ore. Whare mai e le koe amanguia mai le koko mai whare. Ia. Ia, ma pe fuki ngā ia upu e win konge. Mai whangau, wa koe kongu. Ia ma mata ma whangau. E voi wasili ma ka ana mani. Ahau ye o tā. Ia, pe foi folole ma whangau. Ia, o pingo te sa ho ai malo se ai e lo win konge walanga duenga. Ia, pe foi ma ko ai. O i kei lo. Ia, ma pe ho ia. Ko finga ia mua i mangele ma whangau. Ia ma alofa le koe a ko pokalame koe ni malo si a ko. Ia la auri le lima telefoni. Ia la auri o kausui mai ele. Ia malo la auri o kausui mai wala vai lo leo. Ia ma la vagoa. Ia. Ia fa saifua. Ia saifua ia ole afionga le atua la auri va ai fai mai. Yo vai o ile langi lo walofa. O lava iao lo fa maoni. E pei o le atu maunga o le atua la wami o tonu.
o le moana sau au whaamasino i o vai ua ola ia te oe tangata uma a tua ma mea ola lea tuai ma e ulava loa lofa o le mea lea ua whaatua tua tua i tangata i le paolo o apa au i ova o au lo mātou ta mā si i atu la auli ma lana wala au maimo lona a inga li neia fiafi si i atu upu olo i Wellingtone ma le whanau mata ma le whanau va asili ma le whanau folole faatasi ma le whanau faapea fo i mua i mangele le atuai o lana au siona au a inga uma lea le atua ia faatasi ai mai ia va au ia o fitalainga ia le atua e le langi lo walofa ai o ia o lo fa mau e pe lava le atua o le va ai le tangata ia tu maunga le atua e fa pe na fo i le mafau fau le tangata i le maua lunga moana sau le maua lalo ma le loloto lo walofa tama o te sila fia le mea o iai na i ona tangata le si ona ainga pa i atu pa i ane o aise o fia maua le wha malolonga o aise o fia maua le wha malosi le atua ia talo sia ia o atu ia u ia au fionga le ne ia fiafi ta ma fa atasi atu iai fa atasi ia mua i mangele ma le whanau le atua o alawa mea o mana umia le tangata le atua i le whaale tino a ia sili le whaale anganga le atua whamanuia mea uma moe mitinga ma mea uma lo mafau iai le tangata mo ainga ave lo wanga le leita ma ngā luenga whanau ia onga le atua ia ai maise le loto i te tonu le tino i whale o le tangata le atua ia manuia le soifua manuia mātou te fia maua uma tama ia whaapea ona e fua i atu e pe o awa fionga. O la mātou te talo lea, whamanuia i ala auli le tuai. O no ke risi o mātou wole atuai. Amene ma amene. Amen, Lord. Ia walu la auli. Ia la le tu mai tawa. Oi, kalo. Ia soi fua i ala auli. Ia lava le po ia ko kinga. Ia lava. Fua mai manguia. I love Hallelujah. Ia whātalo whātu tabula au lunga le laina, talo whā. Talo sanga. Tonina. Ia. Talo whanina. O tato. Nā le po. Ia ai. Sani. Malava, a inga taitasi, a misen pulawa, ia tu inati lunga tatou whono wha. Mole e maisena ia wa inga uma malava, so se tu. Ia. Tonina. Ia. Whai mai salamo i vasumatas. Tua lo tatou malos. Hallelujah. Ma ia o tau ala langa i le atua o Iakopo i nā usu. Atu ia le pese. Au mai ia le topa o le kitara leo malie. Amen. Male nā peli. Kei loa oi. Hallelujah. Anga ia oi umameanga. Amen. Ngai ake o le ngā peli, ngai ake o le topa, ngai ake o le kitara. Hallelujah. O mea umana a wafo i a e pese nei. Ia mawha ailoa atu ta tonu. O nā si ufofonga ma leo ia na ta ua mai i ina. A e pese nei a wa o le tina ana i le atua. E leo maalia e whafofonga mai le atua. E le aluatu o lau pese ma lau vi inga. Amen. Hallelujah. Wha maita maa wui. Le wasa ule topa. Le wasa ule kitara. Hallelujah. Wha mai e maalie. Le wasa umale nā peli. O aila oi. E se le o le atua. Whai mai. O le ne. O uso pele. Ia o tautu mau ma le whaanga e tia. Hallelujah. Hallelujah. Wai wa aila oi. E ke ku mau e ke le mai ke pese ke le mai ka ule atua pe ona e tau mai. Le ala ufai mai e lole le momoko nita su lima fai po e lima su malvalo. O le nei. O uso pele ia o tautu mau ma le whaanga e tia. Longo binga. Le ia ma se me whaanga e ki ai. Tama mene. Whai mai.
ia alu lo o tau wha losi. Whai mai i le ngā luenga a le li, ma le lea unua, a le ngā luenga nā le tua olo e whaia. Olo e te talo, olo e tau longo. Wale ngata ina e te talo i te tono lau maota, ia e ua whaasala lau mai lunga le ea lau te talo. Aleluia, whai mai ina ua o tau ilua. E lese mea whaalea o ngā lo o tau tauti ngā mō le ali. Ia whaafitai ai lea tua o nol tinale nei. E le o se mea whaalea o ngā lo na tauti ngā e tau longo mai. E tau longo atu ia te oe. Ia mana onga umama mawhatianga o lo o ia wa aia te tono le kalesia. Ai mai se fo i o ia masiona a inga. Lana whanau, o le tamā o le ekalesia, vi ia oe lo mātou utua. Tamā a bea pelo na leo se leo maalia i lau whaafonga anga. A pese ma vivi i ate oe. Aleluia, e te fio, e se mai lo nofo ali, ma e whaafonga mai lana o si ngā taulanga. Vi ia oe lo mātou utua, su wafa manu malo Jesu Keriso. To e whaamanatu i ate ia. E se lea o ngā o lana ngā luenga o lo whai. A leo whai mai lau a fionga, e leo se mea wha a leo ngā. Lo o tau tinga i lea lii. Ma lona whina ngalo. Ia lo mātou atua maali, e lana whai ngā malalonga le nei pō, i lato uma i tā ua mai, su wafa manu malo iskeriso. Ia kawaina i le mamalu o lau a fiota ma, le alo ma le nganga pa ia ona o Yesu. Amene. Amene lava mo te talo. Ia manuia lava ngā luenga nei po te alo fatele mo o ua pake po tau. Ia pato faso i fua. Faso i ia faso i fua. Whamalo lava Samoa, whamalo atu i olo te talo mai a inga. Whawhetai mo e na wala au mai. I ia lea tua. Anga le lei lea tua. Ia o le iei taimi, o le lava te lea tātou taimi wala au mai. O lo whaatali lava sau i fia tali atou wala au mai. Tolu fitu ta silima iwa tolu. Ne i te i wangalo ia te oe. Ia o le taimi nei foi. Ia se i whaini a tātou te talo whaapitoa a ea. I le nei taimi, o te mawhau ai lava, o le a tātou te talo. Mo le malo Samoa. Au mai e le atua. A o le ia upu no o te tatalo. Whapealo o mawhauwhau. Ta mā au mai ni upu o te tautalai. Mātou te tautalai asa. Io vau aulo mātou ta mā si i atu le malo Samoa i lawa fio. Whaafetai ta mā. Whaafetai le sa ili malo. Whaafetai le nau. Po o lave o a mea umata mā. E mala malama mea uma i lawa fio le atua. Fitai mo maua tala fia o lo iai e o lo fia. Ai po o ai ele o fia ta mā e si i whaatasi uma atu i ate. O la mātou ta talo mai le. I le ta talo mo o e ta mā ia iai ia lava le. Wha maoni ia lava le talitonu. Le matau i lawa fio e whai iai fuafuanga uma le atua e. Le fili e turi ete le fili mai. Le whaalave ia latou fuafuanga a wale manuia o Samoa. Ta mā na o lau fio lava le atua. Mātou te le whaamasino o lau fio. Ai mātou te tatalo whaamanuia le tamai tai pāle mia. Whaamanuia le fono whai tūla fono. Whaamanuia e o ngā lurua i te tonu o le mālo Samoa. Ta mā whawhangu o lātou loto ta mā. Wāla au i lau fio. A o iei ni mea fia tatalo atu ai mo le mālo. O i lātou tonu lava nāta mā. Ave atu o lātou mana o i lau fio le atua. Tali ilangi le atua e mai lawa fio manuia le atua e a walo mātou atunu. Te talo mō nu whai pule uma o ai uma a inga uma le atua. Mātou te iloa o e pele i lawa fio. Le atua e a vatu le tō whā mamau e tiwai i lātou. I nei taimi o le lātou soifuanga. Whamanuia Samoa, whamanuia le atua e. I tu e whā uma lava o Samoa le atua. Asia si atu i so se a inga. Nu i tua le atua e sa vai manono ma apoli ma le atua e ia i loa lofa ma loa ngalelei. Ia i lato ona o Keriso. Amene. Aleluia. Malo laba lome mo te talo. Ia fia fese te talo mona i tangata mātitiva. Ia. Ia tangata mātitiva. Ia, isa ia lima varu. Ia. Whai mai, ele ole nei ea, ina ia tofi au me e ai i le ua mativa. Ia. Ma e ua whaasawa ina. Whai mai a e loa le ua le lava. E te wha ofuina o ia. A ua foi e te lafi a te ilatou.
o lo lava a inga. Ua o mana tuale nei te talo ona o le to o tele o tangata o lo whapenana fia ai ma fia ai solo. Ma mo moe i lunga o awala, i lunga o tawhatafa o awala. Aleluia. Pēlā tau te tala pe pēlo mai, pēlā tau te a ea, tātou te lei loa ina. Ai o le atuana te sila fia whai mai, e le ole nei ea i nā tofi au mea e ai i le ua matiba. Ma, fua ina atu ea te ila atu, whai mai a e loa le wa le lava e te wha ofu ina o ia, aua foi e te lafi a te ila atu o lo lava a inga. Le li elo mātou atua whaafitai, awa fionga whai mai, ona ngā fua mai ailea o lou malama. O le mea le tupu le tangata e whapena o nā lofa. Ie mātitiva, whai matala tu spaia, ona ngā fua mai ailea o lou malama, e pei o le tawhawata, e whaata alise ona tupu mai foi o lou malolo, o lono minga e tau mai, e la vea i fo i le mana o le whaamalo o longa le atua ia te oi. A whai e te mai a oi o se tangata e alofa i tangata mativa. O le o whai mai fo i le fionga le atua. Whai mai e pei o le tawhawata e ta alise ona tupu mai fo i o lou maa lo. Aleluia. Whai mai e alua e fo i la wami o tonu i o luma. O lono minga a whai e tangata le tūlanga lea. E ami o tonu. A wafo yo le mele mana o ya Yesu. Yo tatou fisosoani i tangata o e mātitiva whai mai. E muli mai le pupula o Yehova. Ia oe. O kangi whaamani anga o le tangata ai whapena o nā lofa i e mātitiva. O na e wala aulea ai tali mai Yehova. Whai mai e te alanga atu ai feta lai mai o ia o a ule nei pe a whai e te whaatea e seina. Le amo. Amen. Ia te outou o le tusi o le lima ma le upo vale. Wa o whaalongo i tono shopping center. E iei nisi tangata e le aveni mea i tangata ai upo vale iai. Aleluia. Pe o kengia ai le ise mea. Ai o isi taimi. E whapena ata le tango e avise. Se a tilo atu iei. Ia nga kaule whaakaule mea ai inga ia uange i al whaakawelang ka pa. Wa o isi mea nga. Aleluia. Ia e o te upu vale iai. O le kele i o whamanianga le tangata e alofa i tangata mātitiva whaapea. Aleluia. Ia vi ia elo tātou atua. Whai mai i alofa i e fia ai. A whai fo i e te alofa atu i le ua fia ai. Ma e whawhanga i a maona. O le ua tinga o nā lua elea o lou malama i le poliuli ma lou pongsa e pei o le awauli. Aleluia. Whai mai, e taita ina foi oe e lea unoa e Yehova. Oh, hallelujah. O kangi whaamangianga. O kangi whaamangianga. E whai ele atua mo le tangata. E alofa i tangata e mātitiva. E le ngatalina, e whai mai, e taita ina foi oe e lea unoa e Yehova luna winga. O taimi uma, peke urfafo kai e Yehova, peke urfale kai e Yehova, peke moe ma se o koruma se o whaangau, e iai lava Yehova. Ia whaamanuma, whaane ina le suafa o tātou atua. Amene. Marasanga, amene. Ia, ia tātatalo o leo la au, tatalo mo malo New Zealand, Israelu, Amerika, Europa, le ata mo fai, si mai si tatalo me si tatalo o le la tatalo le pese le ale lotu o malal matu lotu ta iti pele lava o le tatalo le nei mo le malo New Zealand mo Israelu mo Amerika ma Europa pe ona tu va ai itala fa atala lau le lalolangi ai mai se au se talia o lo fa atali lava atonu wele uma le afaina i matangi malolosi mana tuai Julia ma Ellen ai mai se o tatou ainga uma tangata uma o Australia o le au tau mafai lava au le tatalo mua le fa pea mo le malo New Zealand mo le malo Israel Amerika Europa o ele tupu moni e suena oe e
ou le pule tonu, le pule o lai. Le tupu oi o tupu ina e fio mai. Ia e tango I lau pule. Ina e pule ai tamā o lau pule tonu. O lau wami o tonu e tonu le atua ai. A vatu le atua. Fa aso atu, vai atu. Ie o ta ina. Ma lo le lalolangi. Mai New Zealand nei le atua fa manuia. E le ngata ia I latou na o latou a inga le atua. E a fia ina ona o latou tofi le atua. Ia e fa manuia ia te I latou. Israelu ma le vatau oka. A mātou va ai atu I kasa ma mea o lo o tutupu mai. Ta mā, paulava lo mātou ta talo le atua ia whai alo finangalo ia o mailo malo. Sa veu ma fangu moe mitinga ta ngata Israelu wai lava o mamao malawa fio ta ma wha lata atu le atua. Punou ma ia loto maulalo to e foi I lo na atua le atua o Apera Amo, le atua o Isaako. Ma le atua o Iakopu tamae. Wha amanuia fuafuanga o ai atunu o lo alo lofa ia Israelu ma mea o lo tupu mai. Le atua ia whaapea ona e fisoso ani atu o e pele le ngalo ia mātou o le atunu o e pele ia te oe. Talo mo Amerika tele tua inga o lo mātou wa ai atua ita I le atua e tu watu I lawa fio le atua e au ane ia whaina le tangata le atua e tele whaitionga e tele mea uma a o le nā mātou pe pese le pese o lau pule le atua o le pule tonu le matau I lawa fio la wami o tonu e iloa malato si la fia lawa fio le atua e o lawa fio e mawaile le talitonu mo tangata le atua mātou ti tatalo le amo te talo mo Australia. Ia, talo mo Julia ma Ellen. Ai mai se uma na yo mato a inga I Brisbane e tala whātai o Queensland o vea uma, ma Australia uma. Ta ma ia e malu puipuia o ai se o whea ngai mani wha le tonu le atua o atu ia ilo walofa le atua e. Ia vave o na maua se fisosoani a wā I la tau o lo fia maua fisosoani. Ai mai se I whainga I wha alave lave wha fua se I wha pene ia. Wha alava e lau o fio a mātou ta talo ta ma. O na o ke riso o mātou wala au atuai. Amene ma amene vave ia. Radio Samoa ta talo mo Radio Samoa ma o latou a inga. Le lato visiona sanga. Glory to God. Hallelujah. Leli ielo mātou matua. Ia. O oe o le ala upumoni ma le ola. Amene. Ia. O le sailinga malo ale Radio Samoa. Jesus. Na sa ili malo ia te oe. A wafo yo oe o le atua e whaabae i mea uma. E whaabae i Samoa, e whaabae i ainga, e whaabae i o laua mātou whanau i oe. E fia tu i nā atua i le atua i le Radio Samoa ina ia a velene ia la leo o lo o iai sunga I whawhenga inga. O lo o lātou tala ina atu fo I laua fionga pa ia I le tele o taimi le au. Aleluia. Ta mare so fa manu malo Yesu Kristo fa tupu tele ina. Le tala le lei o lo malo. Aleluia. Fai mai le fionga pa ia le tua ili saia e onse furu fai pumo mo tula ia. Ina mala malama ia. Wa o mailo mala malama. Wa alwa e fo ile pupula Yova I o lunga. Aleluia. Awa fa auta mai. E ufitia le lalolangi I le poliuli. E ufitia fo inuu I le pongisa. Aya fioa e Yehova I o lunga male pupula. O le mele e le iai. Ia whaape nā le atua. Wa abele nei fo I ala leo. Ma mea ua mātou o mai ei mātou te tala ina atu lau mamari. Ia whaapupula atu lau malama. Ia tunu mamau, o atunu ulata mai, o tō tono a inga, aleluia, tō tono fale mai, tō tono ai o tangata mātutua, oh glory to God, hallelujah, ta ma, e whapenana whapupula lo malama lama fo ile atua, o lo talo sia tu tono le nei ala leo, ia le ngā luenga ali ima te mai tai fo mai, ina ia wha mamana ina, amene. Le atua ina ia whaima ngā luenga ua sulu whai atu ai fo i ai lau whanau. A ia whapena ona to a tele se au whai ngā luenga lātou te. Ana ia te oi, ia lātou ngā luenga o lo whai. Ia elesu wa whamanu mā leis keri, so e te whamanu ia ia lui ma ane. Ta mā i la langa luenga whai. Ale ngata fo i lea.
O lo la fai malanga solo e tā la i lo fina ngalo. Aleluia. Tiute o lo la faia. Ta ma ea. O e lava o le atua. E le se me li lo i lau si la fanga. Ta ma o o le atua e te whao popo ina mea. E te whao popo le malama lama. E te whao popo le tamau a inga. Ina ia wha pena o na whaia tofi matiute. Ma wha whai ngofia ina. I le su wafa manu malo Yesu Keriso. E mai se foi o le tapua inga nai ta mama tina matutua o lato e kalesia. Aleluia. Le su wafa manu malo Yesu Keriso le atua. O le au whainga luenga foi ale radio Samoa le atua. Pe ona mato iai malo watali ia sau se ufanua le atua. Ia whata mau ainga ina ma whatu putele ina lona mala malama le atua. E tala ai ele ngata ina ia longo malie. Ile whafonga anga tangata. Aia sili ona longo malie i lau whafonga anga ia ovalo matou utua. Papena i lato umalava o lo ongalulu e ai. O a lii mata mai tai. Ia anga le lei fo ia whaawina le nei maota. Leo ina le nei whanua. Ia tutua ile au angelu ma pelu wafi. E leo ina. Oh, glory to God. Ia vi ia oilo mata watua. Ile se me mativa ai lau whanau. Awa fo yo oyo le tuor tamau ainga. Le tino atoa malenganga. Ia mawalunga le vi ingo lau fiota ma. Nei maso umalava Yesu. Amene. Amene malo sanga. Ia, o le lava taimi o nisi tatalo. O le au tatalo. O le au tatalo le taimi nei sanga. Mo le tala le leibo. Ma tatalo mo au na le atua. O le sa ilinga. Ma le tapenanga o ana fionga. A wala unga. Ma le so se pule la lava tama. Ma tau te tatalo ma si iatu ila atou ila wafio. Le atu wai na e feta lai. Le faa misiona mo atunu umamao le atu wai. A Fedika e Europa le Pasifika o Papua New Guinea o mea umatama. Ma tau te tatalo na feta lai Yesu. Wa tu uina mai a te ule pule i umalava. Ile lalolangi. Ile langi ma le lalolangi. O le nei au tau o atu e whainu umalava maso. Papa patise atu ya te ila atu ili suafa o le tamama le atali ima le anganga pa ia. Yo to wa o atu ya te ila atu le tausi i mea uma o te whai atu ai ya te utou. Whaauta foi o te ia te utou ia so uma lava. E o lava i ngata anga o le lalolangi. Tama au mai mātou te umaia uma le au misiona uma tangata New Zealand le atua Samoa o nu o le Pasifika. Mātou te si i atu la wafio malutia o lato wola le atuai i mea o lo ngalu lue ai. Whaafetai mo le lato nau. Whaafetai mo lau wala au le atua. O i lato ma au ainga o tu ua ona o lau ngaluenga. Le atua ia whaapea ona e fisoa soa ni atu. Whaafai fie ina mea o whainga tāle atua ia te le. Ma ia te le nau se selenga mo la wafio le atua. A o tu whaatu la wafionga. A o tatalo le atua. A o whaia ngā luenga pe o na tatalo sanga le atua. O le alo lofa i tangata le atua e. Ia iai la wafio le atua e. Mātou te tatalo. Ia vivi i le tangata ma ia whaafetai. E, amu ia au o iai le nei mea. Ua ova ai i tangata. Ua whaaola ina. Ua ova ai i le toa tele le atua. Ia e whaanga e tia le tangata le atua. I tala o loo ave mai po au lotu po le atunu. Ia whaapea o na latou sapoina le atua e. Lo wanga le lei ma le whaatamao a inga ina. O e o lo au ina atu o no le tala le lei whaamanuia. Mātou au na le atua. O latou au a inga whanau ma e ka le sia. E mau tofi uma le atua e. I le whaingofie le atua e mātou te tatalo. Ia malosi le tautupe ia malosi fo ile tuai ile awanga luenga lo fenga i mai lato ia se launga ia mana le launga ia fa longo tangata ma ia mau ai se swinga o mato olanga ile aso sama le asa fa ia ia lato ma lato au ainga ma fa na ule tuai ia fa pe ona e muli ta ina o lato vala au atu i taimi fa ingata ia fa pe ona e fa tasiatu fa ai lo le tali o mea uma taimi fo yo le fia vivi i ma whaafitai ma si i lau a fionga i lunga. Ta maale te talo le nā ia ke riso, e ala i lo mātou wali i amene ma amene. Amene. Oh, glory to God. I think ole au fale pui ngā se le mawhau. Ta mai ti sawa ina au talo hou. Talo atu le atua o na wai
whafonga mai e whao ngā lava li nei vai tau. Lea atua ua e whiriwhiri ai I mātou te o mai I runga o li nei ala leo. Lea atua ina ia whaialo whina ngalo I o mātou o langa ai le o mātou loto. Tusa o la wafi on pa ia lo mātou tamai o le langi, ia pa ia lo suafa. Ia whaialo whina ngalo I le lalo langi, e pei ona whaia I le langi, a wa alo whina ngalo o lo whaia I le langi. O le whina ngalo o lo whaia I vi inga o le whina ngalo I alofa. Aleluia. O la ufionga fo e te manao ia o ina o lo mātou mana tua I le nei fo I taimi le atua a mātou whanau fo mai awa o le tamai tu Samoa na ala a o ina matua e le te a ese ai. Aleluia. Ioe o le te talo foi ina ia angale lei ia faa manatu atu I mātua ina ia tu ule meo le fasita mai titi a ia tala noa matamaiti. Amen. E mawhaia ona tala noa le lei ma le whanau. E to tele nisi o kei sa wālana o ta ua ona sa o walu ai. Le atua ona e tau mawhai e whaia se fo ia mawha malama atu fo I le malo. Ia ai tele a taimi e latu lorita mai titi tono o whale a onga. Ai latu ma se manua o iai e fesili lole whaia onga. E le toi mawhaina toi au mai e whafota mai titi. Ai loka lole ta mai titi e la tau. Aleluia. Praise God. O le mela le na ia e peifo wa o le leifo ili nei taimi. Wa manatua ai le tūlanga lea. Sa tele ino o walu te tau mawhai e moli mau ia pe whaisina whaamatalanga mo mātua ona o le ngaruenga fo ilea sa o iai. Aleluia. Ai e toi whaamanatu e awa oa. Sa whasita mai titi fo ai ina ua oa o ina la. Whai mai e awa o le tā mai tu Samoa ala. A o ina matua e le te a ese ai. E tau talala iai. E tau talangia iai. A tonu fo I tala fo ele mai se o ngata e tu al vale. Aleluia. Ele se vale la utama. Praise God. Ole me alofa na o mai le tua. E te alofa iai. Ma o ina I o wafo ina e tangi fo I fia mau se tamai titi. Glory to God. Ia lo mātou watua. Ia e tu ina atu lava ona o le te lini si o mātou te talo whiwhai. Ana o sina whaamanatu lai titi atu lava te whaamanatu atu. E mātua. Aleluia. Awane ngalo o le whanau, o le tofi mai le atua. E leo se mea ta alo. Awai mawhaina e whaatau mai le pepe ta alo. A o le tamai titi o le tofi mai le atua. O le tangata ola na whaia e le atua. Pei ona whaape na ona latu ia Maria e ta watu ia e sapeta. E wa mau ina le whaalinga o lea wa o tau ave ina le pepe. O Yesu. Ai whai mai ia e foi. Ia Elisabeta. Ia Elisabeta. Whai mai Maria. Ua o mai le leo o loa lofa I o utalinga o na oso ai lea o le tama male oli e lo o manafa e te iloa oi leo ua ono maasina o le tama a lea la e oso o wala ngona le le tama wala ngona le le tama le tala noa o luna winga tama tama whai me awane I alu le po o e whai ngā ruenga ai alu tango le manawa o tina ma mili ma e tala noa I ai e whanau mali pepe wai loa le leo aleluia ia o si whaama rosi lai titi atu le nā ia male te talo atu I le atua ina ia whaamala malama atili ina vai o tupe o me maua aleluia. A o le tamai titi, o le o loa tā ua. E se ale tupe, e se le o loa tā ua. Aleluia. E le suafa Yesu. Amen. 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 Malo sanga, pi ele atua, talo mo fale pui, talo mo ngase o le mawhau, talo mo au talavou, tā ua lava na I tātou whanau tupu ai. Na yo latu o langa. Fai mai le fio ngā le atua Samoa e whaasanga e o mata I maunga e o mai ai lo ofisio soani. O lo ofisio soani mai ai o valea. O le na whaia le langi ma le lano langi. I le tu ina mai ai ia mapewa lo vai. O lo leo e le tu le moe lava ia whauta. O le leo ia Israelu. I le tu le moe ia e le moe lava.
O Iova o lo leo ia, o Iova o lo polo lea i lo i tuta matau. E le taia oe la i le au, po le masina i le po. E leo Iova ia te oi mea leanga malava. E leo mai o ia i lo wanganga. E leo Iova i lo urufafo ma lo urufali. E a mata mai nei lava. E o i le whaava vau. Iova au lo mātou ta maa Samoa ai. E pero feta atu wa upo le atu o le pero fetanga. I a inga malava le atu ai. E o lo o iai na i o lātou. A inga tangata i whale pui le atua. Mātou te tatalo i le manuia le ai. Manuia leo le tangata i pipi i le atua. Leo le atua i ona tangata. Le atua pa i atu pa i ane o pongi i lātou. Le whaingata. Ese ma a inga. Ia po le matu i ato le tū la fono. Ta mā mātou te tatalo lo whangia. Your favor on our people. Ia maua ni lo ia. Ia maua ni advocate ma tu mo i lātou. Le atu ai, awa ni whaingata o lo iai, mātou te tatalo mō ngase o le mawhau ta mā, lea le atu ai, mātou te tatalo tu watu, ia te oe le atua, nā ola wo fio lava le atu ai, le ti apolo i tau mawhai ngā oi le mawhau, tu watu mea ele fitau i le mawhau iai, ai mātou te tatalo le atua, ia loka ina e awa fionga, ia loka ina e lo alofa, e ala le tatalo le tina, le tamā, le kale sia au a inga le atua i lātou i le ava ma le matau i la wafio le atua ia ava ia le ava po le alava le whai mai e wha le tonu o lātou mawhau le atua mātou te tatalo le atua wha au fiofi atu le aise me whai ngatai la wafio au wafio ngai to tonu o lātou mawhau e ma whai ai o na whai ni filifilinga le atua au wā taimi ua iai nei au talavou a Samoa ni usi la atunu uma mātou te tatalo i le lātou manuia i le tupu ae le atu ai le matanga o fio o le talavou ta maiti le atu ai le atua ia le ava i la o fio whaafetai mo matua whaafetai mo a inga ma le tāpenanga le atua a lato wā onga e ua mauava no universite e o lo kolisi le atu ai e o lo iai nisi fuafuanga o lo ngalulu e ai o a uma koses ma mea uma o lo whaatasi atu ta mātou ti tatalo ia manuia la latou sa ilinga le atua whaafetai mo matua puno nou whaafetai mo mantua e whaataua ina le lumanai o lātou whanau. Ia, o lātou o langa e olo i ta alonga le atua malupupuia tino a mātou whanau. Olo ta alo le atua awane i o iaini whainga tā le atua e ta mā a tonu o nai ta talo ia o tu watu i lau o fio. Whaafetai e te whaafafonga, whaafetai e te naunau mai, whaafetai. You are a God that is present. It's present in the lives of all your people. Father, muli ta ina i lātou le atuai, i le nei vai aso, sa o mātou o atuai, ai maise le alu atu o aso o mati, i ala ua fio ono ke riso. Amene ma amene. Ia atono la ua wha uma mai e sau ia Samoa ia o lea ua. Malo lava e le o mātou a o tātou uma au le tatalo Samoa e Father. Mātou te tatalo mo Samoa wha manuia ia i lātou. O a uma mea lātou te whaafea ngai. Whaafea ngai i le nei vai ato sāle atu ai. Mua la ua fio i mea uma le atua. Wha manuia le atua. Ia le tō wha e ti wai a inga. Ia matofi o lo fea ngai ma i lātou. Whaafetai tama. O sa alo me mito moile nei Samoa? Ia tō wha ia soifua Samoa o tarasanga puri tiu atoa. Sa iuli pule tiu atoa. Soifua ia Samoa. Glory to God. Hallelujah Jesus.
Radio Samoa. Tasilima tu. Amo. O lea ua tatalaina nei whaatalanoanga mō fofuanga whaaltausanga ala pūlenga anu o Aukilani. Mai mātou te mo mia so manatu whaalia. Ia mautino ai o lo o mātou uia ala sao. Hanga iana il akhaveyoursay.nz/our plan. E whailo mai ei so whinangalu. Aile ia ulia lea so lua valu o mati. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i mangele, whaapea manrua, mo le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matupui pui o le whanau witi,
o tuipui pui la COVID sfuluiva mo i lātou sfuluan tausanga malunga atu. Whapea ma tuipui pui o le flu. Wala au telefoni 255 iwa valu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama i maangele i taftafane o le McDonald. A manrewa i taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. Avia maua sosa Omega Ka Ia maloi moa Omega Ka Tabale tau mofie Omega Ka Fili mai loile Omega Ka Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Ka Umalole Kesile Omega Ka Baby, Lomasi! Hey, hey! Oh! And when you shake I'll bring you Samoa. Lua mai, washing she mai. Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tisili mai, Radio Samoa. Leo atu lai baile tātou taimi le wati lua se fulu ma le wha minuti o na tā leo le se fulu. Ia ma le tātou porkalame pe o na iaile nei a fiafi. Te walunga toi ma le tautua na itina salo me micho le ngata fo ilia tālo sanga se iule pulitiu atoa. Ma le wha poponga o le tātou porkalame o le tatalo mo oe. Tā ua tele ia le tātou porkalame le na. Awa le whaafonga mai le tātou o te nuu le nei vaenga o le fiafi. Porkalame pito i sili o na sosoani mo oe. Mai se lava fo ia nisi o tātou tau a inga o lo whiangai mamai o le tino. Nai ta mama nai tina mātutua. Ia, mai se fo nisi o i lātou o si i mai tutono le nei atu nuu. New Zealand, ia le ngata fo i leo nisi o akungu upeyo inkia. I wapia masalo atu nuu le na o lea whai maawe na iene i o tātou tangata. Ia ua ia nisi o tonga fitinga o lo mana o mia ina ia maua i pia le ola ma le soifua ma lo loina ia e maua i le mafutanga ma le ainga ma le whanau a pia na te si mai mai te tono le neia tunu uanga le leile atua mo oe ia ilo na wha ma lo longa ia ma ia lo to tele tātou wha moi moi le atua mea oma ia i tue wha fuisia le ola ma le malosi ia inisio o taupe o na iai. Ia, le ngata fo lea mo nei whapitua mo nei tamama nei tina loa lo lato soifua. Ia, ua whapenao na ave i whare mai. Ia, tūlanga le leile na. O le ave i whare mai, siaki le fo mai. Ia, ai aua lava ne i ave i si fo Samoa. Woi lona i tātou mātua o mātutua. O le koe mo mia le kalo mingo o kingo nei tamama nei tina. Ioe. Ia ai taua tele le ave ai fo mai ia mai ia tala vai ia sosoani ti nga o la tutino ai mota tolo fa penona faima mawala va fo ngase o le tino taua fo le faima e anga e vai la fo mai ia ma tulanga pe ona ia tatou e taua le tausi le leio soifua maloloina ina ia maua ia le tele o le soifua ia matausanga fa penona fa popo mo tātou i le niwa i tau o soifuanga ua tātou iai. Anga leifo i le tua i nei tina i le atu e taliu atu i mo te malawa. Maua fo i se malolonga, maua lo la malo se faa wawa i pea ia lo la tautua mo le tātou o tinu e ala lea i le porkalame o le te talo mo oe. Aso Ferreile o vai aso te tasi. Whaftai mo i la tu sa maua amanoa mo ele maua sau amanoa. Te maua le sfawa pongo le tātou porkalame le na i le aso Ferreile ole vaiaso ansau. Los fumatasi minute tala sfuru te papuena o tato minute le te toi. O tato wha ma vai foile o nai pespesenga i ole nei a fiafi. E aunga e tausi ai tinga ina i le ati. E o se fale e tutulupe
Ela na si fonga mantango fia le na sunga. Ya tai longo ipule. Awo ki nga i lua uka linga ia or kalaringa. Whaka whea i se wa popo inga ia aua ingi koe ki nga uka linga. A whapea ua avea o ia ma whaatinga talinga ia te oile tele o aso. O le ansanga. Ioi. O le kali ale ngā o le whaka whea i se wa popo. Ma wakua i lava le meo lo i le moanga sau ma le loloko. Ia maka whea kua ia. Ko ki a mi o le anga whapenga. Sfulu no miru ton talo sfulu. Na tō whenga mga luenga le nei pō māno le ngā lue māno le on sai. Ia fo ia fiafi whapene. Ia ke kami a fo ia e manawa. Ia, saro piko ke mga se fulu por sfulu ma le lua. Ia ngā vave le le whale pe a kale o ngurkai au. Ma o kou mea ngea e le whai le wiki eni. Ese le. Ia ko ka maiki ngi so le makau kia. So 5 minute tan se fulu.
Elena, i fonga mantango fio le tamai tai a mantalena, lisi no fatunga mo tantou. Fatalo fantuma, famoria tu i malolongo le neipo ya Amelia Mikaele. Ya, le ngata fo i lea whaftel whatasimai. Ia se whaavaonga malor si fu manuia malolongo le neipo. Manuia fo i whaiunga le neiva ia so i whiaunga luenga peo na masani ai. Ia, whamanuia tu fo i malolongo le neipo. I nisio i lantou peo mau mali tātou porkalame. I le nei fo i vanga ole a fiafi. Ia mo manato le tawalunga ina o le tātou porkalame. I le nea fiafi whaaptai le whaatasimai whaaptai fo i le taliaina o le tautua le Radio Samoa. Sfulima i vitolu amo. I lo mo tamalaulau te iloa le tele lama fo i niso i tātou wa mai a whiamunga ruenga ma watu taula whiamunga ruenga o le nei yaso fo i le ma le nei va yaso. Ia i lātou le ngā lulu e le whaiunga le va yaso. Ia uli masao fufuanga le ngata fo i le porkalame. Ia pi ona masani ai. Whamangalo se whamatalanga ua le tautamali i le nei vanga le fiafi tau iene ia whalifalo le tua lo whingalo. Whamangalo mai le tau o auna whilo i tātou i le aso ngafua. Ia i le lofa maranga le leo le tua. Sausi whanua seu whaasoi fwoi au. Se lo tava
Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso.